Unduk apa, ada unduk apa? Cuaca karo jani né kan suba bulan-bulan. Masa kan mapetengan guminé ngalih. Ayo, tiang mulih. Ingetang Abah masih. Apa ja pedangné? Saja mula ratuné. Sengaja kéto, sengaja kéto, méméné tetep sayang. Nek ping telu, ping empat, kan anu mandi, nah, bukan mémé. Paman kecunduk ajak tidur. Saja, saja. Ngelara rama, jekeng-jekeng, lantas kéné. Ya, diastun ampun yusa, aduh, manis-manis saja. Dengar os kéto, lu. Magisiangan kok ngejer. Hah? Ngejer napi kéngkén? Oh. Nah, sampai ngaran kiai. Menadaban ayah malu. Hah? Ya, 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 malu. Oke, memang saget wénten akal ayah, teko. Nggih, nggih. Pamit. Dan sing idang né bener niaté kén bajang-bajang. Idang iraga bajang itu yang lagi. Kéngkén dia ada panak buah basang pendidik. Apa buin sing nang jero dukuh Suladri nak mula sayang. Tekén nang ilung, tekén nang mbok, tekén pianak-pianak nyang kejang sayang. Aduh, Mimi Déwa Ratu. Yé, Mimi, Mimi. Wah, dalam aja kok Né, kéngkén né, segar né. Ya, té, né, né, wah, tanggal idang, né, ngayah, né, di Gunung Kawi, sepian né segar. Oh, kadén yang mémé suba. Cukup luas jauh, né. Segar, segar. Seger mémé koné kemutan kan. Oh, gitu. Boleh, boleh makan goréng ini. Sudah apa goréng? Iya. Men ketemu kéné ketemu. Adi melénan gon-goné jani. Engkén nyak, nyak mangkuk gon-goné. Pidan, pidan bukan itu kan ajak ngomong main, ya, bener. Anak kudu ni. Jani, jani, kéngkén. Ngomong lagi. Bisa, lagi suruh. Tuh, udah ada anak. Iya, aku pengajar, pengajar. Kejam pengayangan suba tetu né. Nyanan cemburu. Jangan jago, kan juara, Pak. Busan tiang ajak ngomong kejang, tiang mulu, dijo ya beli ke ajak. Men kénkén né. Dini saja tongos liang, tiang lakar ngaturang ayah. Iwang uling pidan suba ngajahin tiang. Apang bisa koné tiang belajar majejaitan. Apang sida koné tiang nagingin kénkén sapatutnyané tiang dadi anak luh. Sing ja di sekolah dogén koné tiang belajar. Jumah koné pang sida tiang matingkah. Apang bisa manyama braya. Kedua, ragané iraga pang nawang. Pang nawang masih raga manyama braya. Yén iraga koné madéwék luh, rintang kala ngaturang bakti nganggo ka pura. Panganggoné koné pang pantes. Makebaya koné lantang. Ané muni to. Sing kebaya muni koné ngaturang bakti ka pura. Apané, apang di lengkapin ngadan bakti. Lan to jani sobian aja aja. Bang kénkén juga tenang. Yé, sampai ibu tengah lo. Mai malu. Ini pengayah, pengayah. Ini cendek aja. Ini pengayah cendek lor. Iya, makin besar, makin berada dengan pempek aja, pempek tengah, pempek kelor, anu kanan. Jadi, keterangan ini kan kami betul aku tua-tua ini, sak aja yang ini. Coba, ibu-ibu dia bernostalgia, Bli. Bli ajak tiang bernostalgia, nggih, Bli. Oh, betul. Oh, gitu, Bli. Lu masih beli bagus. Lu masih beli kan? Jual bernostalgia di bumi dia orang-orang. Nah, tuturan ini, tuturan. Ada nanti RBK. Gitu. Cinta lama bersemi kembali nih. Wah, sing dadi kéto, nak uli apa pang lanang seger kéto kok. Aduh, ijo jatuh di jalan. Iki, iki. Ya, aku ya kalau sama ini. Ya, kenapa duit yang paling kedut, Pak? Segar ya, jani, ini karena ya, masih gini. Cuman apa nih kalau sama dia? Udah sini, di rumah beli. Belum, belum, belum. Aku pempat, oh, nama. Gua orang lanang, gua geringer, dia geringer. Nganginang, ngawanang, ajanang, lodang, paling. Paling, ya, paling. Ini, benar, begini, tangan, mungkin. Oh. Satu wanda, sing tadi, nggih. Sing tadi. Apa gitu, ada anak nawang ini. Di samping itu, lo nyak ngelem-ngelem. Nyak nerima ukuran ini. Mending selingkuh ngerasa gitu. ngingetang né suba-suba liwat, ya, né liwat biarkan berlalu. Wikan masih nak lingsir. Asal kéto, asal ngéné. Apa sing? Sing. Ah, udah kéto aja. Iya, masih nyanyi ngau. Ah, ya, bilang apa dia? Yang kéto, mumpung suba tenai. Wah, iwa sareng kalih. Usanang menika driki bernostalgia, malih jebos di pesirapan reraosan. Pesirapan apa nih? Sing dadi, suba pada tua, suba pada ngelah kurenan. Apa dadi, Wa? Ah, sing dadi kéto. Sudah sebetulnya ayah malu. Jangan jero duka yang dalam aku, Gunung Kawi. Mai, mai, mai. Yén kénten, tiang ja malu ajak Iluh mrika ke kebukuan. Oh, kéto. Kalau dini malu ngoyong. Sambilang nyantosang ratu tukang yang tahu jadi. Mun kénten sampun. Tanda bakat. Bener. Orang apa yang kéto nanti. Aman, aman. Di nganten itu kéné kéto, tiang sing orang-orang. Mau ngelayat aja di dia, kok. Hah? Nasi yang anti medalan nih, Bu. Ih, saja. Mana lo, ngalen lo, nah. Melah-melah lu kaya lo. Kaya. Loh. Man waké ya, apa kuangan wayang ya? Tiga samulung ya, oh, ibu. Apa pengayahan jegég-jegég nih? Iya, ini tongos ngayah di Di jaba tengah ada tongos. Udah masalah anak jegég-jegég, kuangan anak jegég, dia nih subané susah karya kéngkén dia kena wayahné. Tiang pengayahan yang wani, dia ada nang jegég-jegég, nak saru. Wah, nanti kenyang saru nih. Oh, betul. Nah, itu dia nang apa, misalnya nang lah, wayah ngayah, sing buka eno, nyenang. Nah, cerita raos tiang pisan. Yén mula tiang kal ngayah, sangkan nekeng puas tiang ngayah. Nah, itu mana? Banyak karyané nekabaos satwika karya. Sangkan lagu ngayah obara. Benar. Yang benar perkara tu yang sing Duk kadén kabaos tamasika gitu nih. Benar, benar. Jadi di jaba tengah, tongos nak naik belakang. Bang. Ané di jaba sisi itu tuh, tongos nang ulat kelapa. Aduh, ini yang aku ngutip nih. Anu katek saté, katek saté kok. Oh, katek saté. Nah, itu. Yang para istri ini kan ini. Oh, gitu. Gitu. Nah, mun lautang-lautang. Nah, kebun itu nyaga-nyaga. Mun lautang. Beli masih di Wayan Menolong ini, Bu. Ayah, ayah. Ayah, Bu. Ya, tuh, ya, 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 Bu, ayah. Kéné, kéné, kéné. Kéné, ya. Yang beli nak, nak. Ambil, ya. Nak kafe mana? Betul. Oh. Bin mati. Dan bu sang karya dini di Gunung Kawi, dia akan lari. Ah, bagus, bang, kadang lakuranan, suba tua, beli mesti suba tua. Jangan uyut, jangan di paumahan. Jangan muter lautan, dan ayah, malu, mula, mula aja. Ya, ya, bapak kedongan, nyan, nyan, payu, nyan, nyan. Nah, itu dia tadi, dia akan pamit. Madabdaban malu. Oh, aturna suda. Suba kebetulan majalan bikin ini, aku ini biji gunung kau ini. Makanya terus dia majalan, sambil majalan, dia kagum ngoto. Kan majalan sambil jangan takut, takut jangan. Oh, apa? Apa? Ini mainan apa? Oh, apa takon? Oh, terus anu nih asal apa bais nih enam. Lima nih gaduh, terus sih. Soléh, jadi nggak lo tuh. Apa? Tahu, tahu. Tahu apa itu tadi? Mending bais nih enam. Dua nih bisa, lima nih dua. Cina man. Tahu kamu? Sing. Orang lu tahu aja lo. Ah, tebus gitu deh. Tebus. Oh, nak negak kursi. Negak kursi maksudnya? Oh, bais kursi, Pak. Oh. Bais sing negak jak dua. Tengok dia kan besi. Kan enam tuh. Les. Sambil mengatakan. Jadi apa ketakonan? Hah? Apa? Apa nih orang? Apa, apa? Apa batesné kutus? Hah? Tengokné dua. Tengokné dua. Limané pat. Limané pat. Woi, apa tuh? Apa? Baisné kutus. Ah. Limané. Limané. Lima, limané papat. Pat. Tengokné dua. Tengokné dua. Lu, lu tengokné. Eh, tebus ya. Apa lo? Nah, negan, nah, negan céléng. Tadi negan céléng orang sih. Kok céléng mau gantung gini? Nah, yang negan céléng, baisné kutus. Oh. Bais céléng apa-apa. Né negan jak dua bin papat. Kan kutus, men lima, né lebih papat. Oke. Eh, lima aja. Nah, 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 lo gini. Ah, isi bangkiannya. Jelek nih. Dan jelek. Oh, porno tuh. Tuh porno apa orang Cina di jembatan? Nak jelo lapa? Hah? Nak jelo lapa? Boleh. Bang Haji. Nak jelo pika? Boleh. Kemudian? Hah? Hah? Nak buka gembok. Kan bagian kunci cuma gembok, eh. Kan jelas dong nih. Bang, bang, ini bang mikir semua nanti ya. Bang, ini bisa kenyal ya. Oh, jalan, jalan, jalan. Tadi salah anak tak boleh nih. Kok kenyal udah jalan lagi. Jadi ini. Hubungan kaya. Oh, maksudnya Bayu. Eh, eh, suud kaya, mana mau dahar, oh. Oh, suud mau dahar, minum, so. Suud minum. Jelas. Eh, eh, gantung malu. Gantung apa? Oh, gantung sana. Hah? Eh. Ada juga bunyi dia. Hah? Bunyi dia, ada juga. Bunyi dia? Hah? Ini, sayang. Oh, ada, ada. Kerocok, kerocok, kerocok. Kericik, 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 kericik. Ini, Bang. Di sana. Oh, mana? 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 Jadi ini apa nih? Mana sih, Mas? Baruan gak asli. Ada yang naik, ada yang pindah. Wah, tawang baé saja kaget. Ada bocor. Ada bocor. Ada monyet. Itu monyet. Oh, di panggung. Eh, masih berapa? Masih berapa? Hei! Woi! Ubar, ubar, ubar! Masih muda baik. Ubar, ubar, ubar! Pojok, pojok, oh. Jalan jelék. Jani déwék suba, ada di tukadé. Ada nang nyuci-nyuci baju lah. Jalan molang, alih tongos suang-suang ngono. Anggo sambal matah dan makan, ya, itu masa cempelit pedes. Bawang aja ngambul. Bawang aja ngambul. Masih ada, ya. Kebersihan. Sing dadi yén mau gawa-gawa bakal sing dadi. Oh, anu, kena, kena, kena. Samping déwék kena denda, sing dadi kena kelah. Aduh, Mbok. Ih, kancing yang ini. Usang kada dadua ngaba kancing. Oné né malu dia kamu kedang kancing, kedang. Aduh. Né malu runggeng itu dia. Aduh. Oh, cenik dan mami paling cara itu tukang cai. Cenik nonton yang sengaja ngepuk ya nonton. Ijo ini, bukan ijo kejang. Lanjut ya kancing ini. Lanjut dong. Kemudian tiang mas kelangan, tiang ninggalin gending di mbok luwung pesen. Banyak melinjo kalau orang kan di bawah. Aleman nolak pakai aleman, aleman, aleman. Kénkén ia, anu krama dini dadi lestari sanu ia. Sing ada cara ia tutut ngisi sabun luwih nganu soték pasti né. Ané wasa-wasi jagaté niki wong tua niki tertib ngatur air, duaning sumber air adalah sumber kehidupan. Hah? Oh, hei. Ampun. Iya. Iya, lu dah ngomong, eh? Nasi juga ada bojog, eh? Eh, jadi kuliah kan buka, kan? Aslinya mau medi nih, ah, medi. Medi kan. Cang, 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 cang. Ayo, cang, ada, cang, biasa. Yan nak nginap lucu. Pasti nganggo parfum. Minimal mani wak, kan? Wak lu. Awas, pocong. Ijo ya jerik, nah, niki jatuhnya anyun. Eh, eh, nah, nah, nah. Né, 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 né. Eh, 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 nasib jahat. Eh, eh. Nasib jahat, nasib jahat. Nasib jahat. Nasib jahat. Eh, nyebat sup yang banyak ini. Wah, ini jegég-jegég, ini kuku pojok, ini, Pak. Eh, eh, eh. Yang kena ada kuku pojok, gitu. Saya nggak tahu kuku pojok. Ada. Ini main pojok, Pak. Tenunin. Eh. Yo, anak pojok kan dicak. Wéh, ngerti ya, pojok. Loh, udah kenyang itu. Eh, eh, eh. Uling duni apa dini? Man ngintip cang manjusan. Wah. Wéh. Ya ada. Yén sing pelih bentian, anak muan itu ngabuk kancrik tiang imu. Nah. Awas. Awas. Mau maling. Adi sing wani ngaku gelah sing wani. Tadi, tadi lu ngomong, bapak cocok. Nah, ayo, ayo. Tahan lu ngomong. Eh, siap, siap, siap. Eh, ini cerik nih, jurang nih. Malan cerik. Eh, nén malu, nén ngawang-ngawang. Aduh, apa nak dong saja? Ya, deh, aduh. Ayo, bener. Eh, nén malu. Ngoyo nih, apa? Ketahuan nih ngoyo. Nén bayar lotre. Weh, lo ngongkén, lo ngongkén, nih, nih. Né bener, ané Pak Man Suparjo ling beleng, ling beleng. Tuh bojong. Weh, né kena ban, ya. Tawang, Bos, eh. Itu bagus piano. Eh, gaya aku murid TK. Sing sekang, takon sekang, mana nih? Oh, di kéto-kéto sebang apa? Wih, saya Rano Karno. Oh, aduh, wah, kenyang. Jangan saya juari gitu. Hei! Nyén lah bojong tu. Bojong tu barang nasi. Saya doang. Hah? Hei. Jero, ulah bojong niki tiang jejak pisan, Jero. Nih, ulah bojong niki. Tuh, mungkin sing bani. Nana Pak Man Suparmo, bapak jak bojong. Ayo, ayo, ayo. Mai, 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 mai. Ya, saya boleh, Mbak. Bojong ini pasti ingon-ingon nak lingsir. Tetujon iraga jak mepat luasné kija. Oh, tuh, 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 bareng dia. Majalaran bojong. Jani ada nak istri-istri kan tuh takon jani. Iya, tuh dia bojong. Takon deh, mana takon? Takon deh, takon deh. Orang ada di deh. Sederenge Jero Uling, uning ring setiang. Kasil kepunika titiang sane nuenang. Titiang banget mapinunas. Anu puniki, titiang misadia jagi ngaturang wantah puniki, sakéwanten, jane mangda niki titiang uning minab semacam wasta Bung Kawi. Denging dane Jero Duka sugra, bukan? Bapak. Masa seumur itu narkoba? Akibat malu-malu nih. Suksma pisan titiang, Jero. Duaning Jero sampun ngwaliang kajeng titiang. Sane wau baos Jero pacang ngungsi jagat Gunung Kawi. Sedeng becik pisan. Titiang pacang ngajak. Malu. Raga uning ring dane nak lingsir, pamekas ne mlinggih di Gunung Kawi. Oh, ni lume adem jelekne adem melahne. Jelekne apa? Jelekne bojonge ngamah nasi. Luungne? Luungne majalaran selendang. Dadi nawang dija genah Gunung Kawine. Bulan, bulan, anu bos ini, bulan selendang ini. Ini bulan selendang ini. Ini, ini, ini. Anu, Lo jak telu. Iraga jak papat. Ah, jani bagi, jani bagi. Ah, cang mamadu yang amen. Sing, dongeng sing malu. Jangan, sing. Ini kan di jegég tuh. Cang nih. Apa memotoh yang dia? Ya. Si bocor. Halo, ya. Welcome. Oh, ngerti ya. Ya, bocor. Nggih, yén sayuwakti puniki sira harus kesehatan, kamu takon deh. Oh, takon. Ada nih. Ayo, jero anak yang. Mangdané jeroné tatas uning ring sejati. Tatas aja. Aku ini juga tatas. Di mana ya? Di samping kuping. Mangdané ragan tatas, déwék kejap di tatas. Pasti nak lemak tuh. Oh, burung, burung, oke. Kira dadas. Wantah, wantah. Oh, Iwata. Suami kata si Wata. Wantah Luh Kusuma Sari. Luh Kusuma Sari. Luh Kusuma Sari. Kasih takon. Luh Sari ya. Luh Sari ya. Saya yang Bandung nih, sik, sik. Ayo, Mama. Bedah. Ayo, cang pedang nih, kan. Ya, si barang kita pedang, ya, pedang, cang pedang. Nah, masih bahasa saya bilang pedang ajak pules. Barang-barang pules. Oh. Mbok Luh, i déwék suba tawang buka jak. Né jani sandang patut i déwék nawang. Jani mau pidaging nawegang titiang jero anak lanang sareng papat. Duaning nembé titiang kaculuk ring ragan. Ngeleb-ngeleb titiang mangda jeroné puniki sami sira. Paling mawit saking jagat napi. Nembé lintang iri titiang. Yang niki mawasta masih tiga. Saking Désa Megeling. Niki. Ini gini kan. Sing nyantur ini, kita ane setengah. Kan saya ini kan ganteng. Ini nyantur. Oh. Aduh, para takon. Terus, terus, niki mandalem, terus sibang. Hai, oke, jangan. Bareng-bareng ya sibang. Ya sampun ya kénten, sedang kecil kan mungkin. Tiang jagi ayat akhir kena lingsir, panten dengan kesuwen. Jero anak lanang. Yén yukti kadi sapunika. Dados ya, Beli. Beli Madé. Beli Madé. Né jani pun sing kalah tenang. Jalan mangkin, sampun. Jalan Beli Madé. Ini nak menggelut, nak. Liu jalan kau ni. Berpasangan, berpasangan. Lo nak ngelah, oke? Né malu. Né pemakasih lari bukan pesan, kéngkén, kéngkén itu. Aksanang pesan tiang Mémé, makelo saja tiang mara, man ditu-ditu kadi tiang mesani. Apang, né jani, ada tamu né. Hah? Ada tamu. Tamu bakal kecunduk aku ini. Oh, baik, Guru. Ini soling seratin. Aduh, pengayah-pengayah, jadi nak kalah tahu ya. Oh, di tiang jadi ayah tangkil. Oh, nika ampun boleh besik, nika ampun boleh besik. Tiang tengah. Dong hitungan itu, karya adané sing dadi. Men, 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 ragané niki. Sira. Wénten Madé Gudita. Madé Gudita. Dia komang apel ya. Dados kopi. Timbal ya, jagonya. Kopi manis dados ya. Kopi manis. Oh, manis. Iya, ini kopi dia kopi pahit. Ya, kopi manis, tapi kencing manis. Kok tinggi gula masih nak. Cak, Bu, cak kencing manis, pulang nepuk nak manis, cak begitu kencing. Berek kéweh bani nampi ngajak liusan ibu meremod nak kan. Cara raos tiang mara. Tetujon Ida Madé. Wah bakal ngecungut agung. Papan tiang. Oh, tuah bener. Kalau tak benar, Nén malu. Sing bener ya menakan. Mau yang di menakan di bawah. Ambilan apa anak? Jempol ada malu. Sakenapi? Oh, mameling. Niki nenten tamu, belum ada. Saking mameling. Sayuwakti pisan, Bapak. Pasandekan adanipune nang dengan titiang. Bapa, wénten tamu, ajak kecunduk sareng ragan bapané. Wau risedek tiang, masain drika di tukadé, lan pasamandang. Wénten anak lanang-lanang. Disampun titiang polih netaken, kok. Nika, madam. Bakal kecunduk ajak ragan bapa. Né jani pang taén. Doang bapa naken apa tetujon. Madé. Inggih, sapuniki, masih langkung daweg bapan puniki. Titiang wénten niki pisagan titiang puniki. Wénten pabesen bapanipun, bapan Madé nika. Yoras, bagus menawi pangrauh Ida tangkil pada di ajeng Ida Dukuh Suladi. Ampura patut niki pasraman. Mangga mriki, ya. Oh, betul. Seni, Bang. Tiang nganggo timpal. Nganggo timpal. Tiang mapisaga, mapisaga. Sing dadi ngangkon ada-ada anak tua, udah. Pulang ya, pulang, pulang. Pulang, Bos. Di. Belah tunang, nih. Nyaman, nyaman, nyaman. Nyaman kan nyaman. Ada rahasia. Tur maning di subané. Nyinahang bungkung buka kéné. Nungudiang dadi bapa ngenang sebeng. Cara anak kesedihan dadi bapa lengan buka jani, Bang. Tiang bapa. Tiang bapa. Ning punika. Cening sujatiné manyama adi sép awaké. Manyama. Oh, bener. Bapak, bapak. Niki dados titiang ngajak Ibu Madé Mudita. Wah, mamisan kita, Bapa. Pidan bapa nak masih idup. Bapa suba makukuran ngelah pianak, maning dugas itu meh marma-marma tuang timpal. Adin bapa Ni Madé Keti masih suba ngelah omah, ngelah pianak luh mabesik, madua bapakné kirang langkung. Itu bapa olih polisi, apa ngapa, anu, wahyu, Mapan sing dadi makin polisi ini aku. Lupa ora kate nate. Nggih. Suket pianak bapa nemu wani, iya nagih nganggo. Kenyal ya. Lingsir, lingsir, sing kuat. Jadinya juga nih, dia mau bilang kan, nak alit kan dulu nikah. Disubané tiang ningeh tutur bapané duka. Dadi kaselengaran saja tiang bapa. Dadiné tiang ngetu saja pianak bapané membangun rumah. Napin sing pianak bapa ban rupaka, adin bapané tu Beli Madé Peti. Bapa madanganan bol kabun. Kéwala né semeton tiang lengan jani. Sing ja ulian nyen. Tiang bapa né ngupakira. Yadiastun tiang sing buah basang bapa né. Kéwala né semeton tiang. Dong suba tiang tusing nawang kénkén pananggapan tiang ring bapa. Tiang sing manyah kepala. Jani pamekas né diaup. Mumpung Ida Sang Hyang Parama Kawi suéca kaping bapa, kaping cening, cening prasida. Jani uli dini. Yén keneh-keneh artian, yén sing kangen di tamengan jani maseneng-seneng. Begitu undukné di situ. Tiang masih sebet. Di mana ya? Masakin. Yang bodoh. Kalau itu masih cak, maka di siang, upama pulau yang hidup. Mai, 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 mai. Cepok. Suun lantas. Ayo kita melamun. Suksma. Bingung penonton. Kemudian pergi mara lekad milu-milu. Ledangan. sareng sami sampun ledang rauh ramé luar biasa, napi mawinan. Penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba dangin tiket mangali ya. Ya, lu mau balik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Yakti tiang nak pragina margi telun polih kesempatan sané mangkin titiang niki ngadeg ring ajeng ida dané semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend Drama Gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, maneka driki tiang ba maciri, di tongos mapayas ba maciri. Bareng macelep tiang tongos mapayas, wih, ramé luar biasa. Parfumné lén JBP pas. Jebak di tongos mapayas, bak makalo-kalo kan tawang dong, wih, ada cucuné, Mang. Ada okané, Mang. Ada kompiangné, Mang. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucuné Yanu." "Oh, udah niki nggih, yén abang pingsan tiang ngampilang nggih." Liu nak matakon kén tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon kén tiang, "Blauk." Blauk ada tiang. Liu nak matakon, "Blauk, drama bubar, seken drama bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wénten sing alih tunggil odalan napi ajanya jak rerah drama. Para sesepuh tiang tan ya maan penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiang. Prasida mangkin berkarya ring giring semeton tiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Tapi zaman jani nak berubah, kasal pang suling sedih, kiap penonton. Titi lulit kiap. Pidan ada suling sedih, penontonnya ngeling milu sisi. Waktu ini tiang di Penglipuran, anak tiang ajak tiang balik. Pantau kéngkén drama gong. Mara munyi suling, ih, lulit. Ngeling kupingnya, kedék mana kayak. Bapak itu menangis bohong-bohong. Anak bangsat. Jadi, cara tiang gue melang, dilakukan perak. Berada. Truk malih, Bos. Mainan, Dik, mainan. Mainan, Dik. Ini grogi, ini grogi. Sing nyalang. Kaba, kaba luas. Kalau kaba ngalih sing ada. Oh iya, kaba ngigel, jani mumpung ngigel gitu. Oh iya, tawang grogi, tumben ngigel. Ini mudah ngigel lamun kaos kaki nih. Nah. Jang kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya itu? Cai gelem matan ciné nusak. Bukan cang gelem ini. Ya sing matan ciné nusak, ada kulit batu surat cikon. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung hidup. Sing, kadena kaos kaki, udah kaos kaki misi kuku. Nah, jangan takon ke cai. Ya, kan? Cang saja selem. Udah selem, nyén sing nawang. Masa putih orang tuh ada nama fitnah. Nah, jangan takon ke cai. Ya, kan? Ya, saktiané selem kena putih. Jelas saktiané putih, putihnya suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngomong cang. Ya, kan? Nu saktiané selem. Tapi bani depan umum sing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktinya? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Hah? Ulian siap putih, nyidang majonang kanu selem. Tanah ya. Yang pragina di Bali kamplet sepur ya, nyidang. Ada bisa gitu? Di Bali kali ada sepur. Wah, iya. Ayo, ayo. Ngena pragina wayah, patos kulit. Kemudian, kemudian, kemudian. HP-nya bunyi. Pragina sombong, aku nak pragina angkat HP dengan kalangan itu sombong. Di kalangannya, bela di kalangannya anu. Oh. Mati deh cuma le. Oh. Angkat, angkat. Om Swastiastu. Hah? Hah? Udah mesti ngocok lagi. Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, ini, ini. Titiang perak niki nggih drama lawas. Eh, ora, cacam itu. Betul kan? Nggih, nggih. Niki wénten jadi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, tiang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betul kayak limang ke dalam puri nggih. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton masyarakat masih antusias dengan drama gong. Nggih. Maaf, nyén nih. Udah kok belum. Ini mau balik-balik kena. Di dia center nih, kan dia center. Udah, udah, belum deh. Dia ada depan umum belum lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén pun awang baru ngomong. Ngomong liu, ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Ini sakit gedé, ayo. Sakit ngaduk, ayo. Kalau jeneng kakak suruh dongkang, mama. Jauh ya, kok. Iya. Anak cang lah, bukan anak. Eh, kan, Mak. Mama bukan yang pupuk. Eh, kan, Mak. Murah. Sing ada mulih. Mak, ané malu ke dalam ya nyanannya ya ke mulih nyan. Tuh, Mak. Ada di piano ya, Mak. Ah, murah tuh cucu-cucu apa, Mak? Cing. Hah? Cicing kan. Ini mah oh, oh, cicing cine. Murah. Turunan cine. Dijancut. Tapi longan kuluk kan kurenan. Itu ya. Oh, oh, kurenan cine jantung. Jantung. Kuluknya murah. Murah. Mau kecil mau bangkung. Wah. Nyadari. Dewi. Bangkung Dewi. Enak. Nah, maksudnya ya kan mulih lepet ke kafe. Ini nunggu barang rongsok. Pak, orang gua mama, Bang. Hah? Gua mama. Mama lu mah nunggu bapak. Mama sing mama nyanan kumat penyakit mama. Sakit mah. Sakit mama. Darah nasi. Udah tuh takonan. Coba jerangnya bukan kekep ya, Mak. Dia mau ngawak, dia mau ngawak. Padahal mama kamu bergerak. Ya, mamanya begitu. Kan, Mak, nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Iya, ini ngotor aku nih, gila ini. Halo. Iya. Lu mesti ngelah etika, estetika harus ngelah di bergini dengan awak, aduh, dengkit-dengkit di depan umum angkat HP. Iya. Siap besar. Bagus. Wow, sing diames gitu maksudnya. Bener. Sesu. Enggak sesu. Kasih asu. Ini siapa sahur? nemu ngawag, HP mati, jak motor. Asal paling mani dia mau HP, kawan ci HP. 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 Iya. Harapan palsu. Jadi gini, artinya ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris, konyang turun gunung, makanya itu siap luar biasa. Kau ini baru sih. Nah. Eh, ramane mula kene-kene benang-benang ini apa? Jadi cang itu ini. Jadi, sing benang kunyit. Lu guna mari. Petruk, Petruk. Melangklung. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewah, ngundang tabuh menek pia, Bang. Boy, tawang né besu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Lelet, ini gua angklung gambar. Né pragina soléh, dia yang milih sang tabuh, apa ya gambar daripada Cang, dadi pragina. Iya. Sing milih tabuh. Men ngudiang bani tabuh, cek igelang ya penting ibu né. Igelang tabuh, tabuh apa tuh? Ini mana tuh? Hah? Tabuh angklung, jelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Dan bangkéné tabuh anu, ben angklungé, kéngkén, pantesné. Harus ngigel. Ngigel. Mesti pragina. Membalih calonarang. Saya dibi cang ngigel calonarang. Ngigel. Dibi calonarang, mengkéngkén bangkéné. Ngigel cegah kéngkén. Langsung pelih dalam penampilan. Kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Kami buat, gon, nampilan. Drama legend. Hah? Calonarang ada. Kan wong bangsat itu. Karena tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Mereka angklung, berarti ada kan pergi ke kalangan bang. Sing. Ayo, nak kayaknya. Sing ya gitu. Nah. Nah, onyang dedaniné kangen. Kangen ya? Kangen benci. Makanya rauh, mari kan toko supaya suara aku, "Wih, ibu-ibu punya apa aku, Petruk, Petruk." Lu saja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, Pak Petruk numbén tepung nu, hidup kan mati. Petruk, men, oke. Kadang mau mati. Mati. Makanya kesiap, kadang atmen nih main. Ya, jangan ketemu dengan penonton, pencinta drama gong legend. Sing atmané kenyataannya, saya masih mohon doanya. Semua pada penonton, siapa yang ingin bisa ketemu malam ini, dong orang Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu gitu, ibu saya kata ngomong gitu, saya ngomong. Oh, bungut traktor, begitu. Itu yang masalah. Iya. Apa, Gen? Tenang, Bro. Men, ini timpal kain. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Ini yang sing ada legend-legend ini yang mendidik cang oleh bidang. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti, kén cai. Cai jelema lekad itu, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda. Tapi jangan demikian sama orang tua. Maro, leklek nak tua. Ini aget nih. Nya kadang panitiané sing tawang. Mén gue TKB sing taén tampil, cang mén jani. Sing drama gong sisan-sisané yang hidup. Tampil. Artinya optimis Pedro ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit keren. Pasti bangkit. Tapi ada bertakon jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu hidup. Aduh, kan cuma. Makanya matakon kencang. Emang ini, hah? Melang ke gong. Hah? Ke gong, melang yang dukung lah orang tua. Nah, biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan, berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén pidot kan itu sebet kan. Gamelan angklung, terus ada puas, dong drama. Legend ada drama, lah drama-drama ini sisan-sisan hidup. Di Calonarang ada. Itu masih Calonarang. Dan saya sebet. Saya takut. Alih. Lihat abian apa. Lihat sana. Wah, aku udah lihat. Wah, ada punya. Ini punya. Mana? Orang punya, nak tua ngomong. Mumpung kesempatan tampil, dani pengedang penelak, tani dani pergi. Enggak, kita lihat. Aku udah lihat. Dong orang lihat, merem belajar, main jani. Angah. Ampura pemedek. Yang tiang ni kang makna setabukan kementan. Tiang dia mau bangi ya kamu molo kan pangsaen kok kamu. Ale, aku udah dari ya. Cang cang main jani. Ayah yang dia center pangsaen amak ya. Sing ya malia kadang ciblok-blok lihat Denpasar, kadang blok-blok lihat abian kapas. Aduh, aduh. Dua-dua lihat yang main sekali aja sing cia apa cang apa? Saya apa? Mon. Lihat lemah. Nyén ke ngamak kéné kulit keriput isi gedé. Ngalas apa? Main lihat cang apa? Nyén muda. Ci. Cang muda. Mon. Lihat pengeng to. Pengeng aja. Kemudian ini cemilang anak. Ya mula saja lihat koneng. Belah kita ngampura. Ring pemedek sareng sami. Kali nonton wong ini mangkin. Mangkin malem polih kecunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Belah titiang dadi jelema. Sekali. Lihat Badung, lihat Denpasar. Nah, ini dan amat kita tuh. Harus jani nih. Harus jani. Ada bisa jani. Bani main lihat. Maunya lah. Tentang di rame ini bani undang di sungai ampura. Ini bersih nawang unduk, ini mau ngundang ke mengundang liak, berapa gong, awak. Ini gitu kemudian, penabuh belajar dari kuana. Penabuh melihat. Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kali di dua ini nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini di bumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Benar. Di kedituan ini demen banget. Di sekala. Ah, yang jelema pas jelema nu hidup demen ngigel, di sebuah sing nu di kali dituan nak ngigel masih. Bobol apa-apa, no? Benar, pemain drama itu masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, benar sing du ngigel drama. Pasti, dong. Oh, contoh, waktu contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, coba. Mengejaran karya. Hah? Konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngantorang ayah. Biasa, dong. Wani bobo melinggih konyang. Almarhum Sugra titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dapat. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bo MPR. MPR. Prajapati. Konyang. Langsung tegang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Benar. Dolar, bahasa kami di Pedro. I Dolar ngeling siksikan di jaba dalam puri ini karena sengaja aja ngigel. Bang sing sebet ngelah nyama, bang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ngelah timpal. Bisa kan ngelah timpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesuya ci ujan bungut. Sing ada ganjel. Mangkin ida matur, mangkin polih. Sané pinudat mangkin anten polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ka dalem puri. Séda ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna sekel ring kayu. Nyak, udah sing. Cang sing dadi apa? Cang mati, pragat mati, bang sing cang merasa nyama. Sing, cang ajin tu nengguran masa sing ide apa? Sing, cang sing ide apa? Lubang luung pejalan. Lubang luung pejalan cangé. Hah? Luas cang ke dalem puri, bang sing paling pejalan cang. Tulung atuang cang. Bukan bener. Iya, mah bener. Ujang ci mati maja, kan ci mati mati nih. Yén cang umpama mati, kan di dalem puri paling kéweh mati cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati kan, karena di dalem puri ci ngerah orang dalam nih. Waduh, urusan itu begini mati kan. Wah, akhirnya baret aku baik tuh. Yén cang itu macam. Dolar ci ngati bal dadap yul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Bang sing mai penampilan bener drama gong legend, mai masalah cang mati majakan, cai ngajakan cang, kaingan bago, kéngkén kena cai. Bang sing ada ngelikarin pejalan cai ini. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Bang sing ngawar nak tua ngomong, itu boleh ngajar. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Oke. Oke, ada aja. Ketemu jadi drama lansia. Sip, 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 sip. Apa ujung ini? Ujung kakak. Jangan ada kamu mati. Jauh. Lemah benar dong. Dia nak metakon, kan? Metakon. Apa metakon berarti ngadakan mendoakan kan pangeran bakal. Paling gitu. Nyén kadén gemel ada. Nyén buat tu lawan. Lah udah-udah tu semua sana. Iya kan? Mesti yang niaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya budi. Bangké final, bangké final. Beda karena Petruk ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Petruk sing nyak mati, ora mati. Kan baru orang-orang dalam itu. Wah, mara cai tua dia. Jap puji cai banci pangengal mati. Hah? Yén duang bener né, di subané omoni jani cai ajak gelah, ajak bener. Iya. Bener né. Ajak liang, kena kan? Hah? Dia misi ring kéné, ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Banyak liang. Dengan uyut, dengan biota. Puniki kanggo. Bangku beranya muli babakan. Oh. Cerik. Ngempu satmaka bela. Dek beli kupelé dasé kawin makau nah. Lo nak bener gitu. Oh, munyi itu, bo munyi itu. Kéné nak bener né. Yén bo cara munyin bener ngajak Pétruk mara, gaé liangé, gaé kena panyak bagia, panyak luung, makelo bo idup. Dak kenyem bang ini bo. Kalau kenyem sangat kenyem. Ada kenyem nih bo. Makelo di Bali ini lo. Nah, misalnya itu drama, pemain drama ini bedak, dan dia ngeliat ke belakang. Nanti, nanti, oh, nah. Ini ya. Bener nih. Ini aja Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener Bung Jani, kéngkén bener nih. Nah. Ibur. Sing ngalih pang liang kena bener nih. Bejeke nang uyut, bejeke nang masalah. Nah, tuh. Karena aman, tentram, damai, bumi Bali ini. Cai tidak gelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Janganlah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada apa syarat Anda. Oke, saya juga. Tuh, Pak Keto, Bo. Jadi, aja makanya yén mula batin cini kén mula bikin bener. Nggih. Jadi kéné, ibur bener jani. Apa? Malam Minggu, libur. Malam Minggu untuk libur gampang. Besok kan Minggu libur. Eh, libur, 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 libur. Libur tak lagi. Malam Minggu kan. Gending, gending kau. Magending, magending. Banyak liang kena kata. Gampang. Nah, nah, nah. Sekarang. Wah, lawan kan? Ini lawan. Kada sing bisa penyanyi. Beleng, penyanyi. Ini Agus, Pirato. Ini urusan. Pirato, Pirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bawa orang. Pirato tuh nak apa orang sih? Ani magending beleng, eh? Kota aja bisa sih magending nih. Tegang, tegang lagi. Malam ini, malam yang Sing kéto. Ma? Ini. Nak sing kéto, sing kena malam ini. Nah, oke. Ini lagi dua kita lagi. Oke, oke, sing bisa sih. Siap, siap. Kuning. Malam Minggu. Kuning. Malam Minggu gede kan? Malam Minggu. Ah, oke, dia ke malam. Malam Minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 malu. Mendingan sih, tuh, mendingan sih. Lawan. Malam Minggu, malam yang panjang. Aduh, Bu. Joget awak. Nah, mungkin tawang, joget awak. Nah, jadi gini dah. Oke. Saya ada dua. Betul ada perak. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Nggih. Dia sing ngumpul-ngumpul. Oh, kena. Nah, yén bisa, sangat kan jadi, Bu. Oke, satu, dua, tiga. Nah, jangan jadi. Nah. Malam Minggu, malam yang panjang, bulan ganti, ada pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Kagak, bu daya ni, suba daya ni. Pusing ci bisa. Nak belum nunggu ingat-ingat ni, pidan nak keto, nak. Kenal di jalan, Jenderal Sudirman, betul, oke, dah. Halo? Iya, iya, iya. Wah, Joseph Gatot Subroto. Kalau dengar di mana? Hei. Singkat kata, singkat cerita, dan dia berkenalan. Singkatan kata tanda kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyang. Tsunami. Jangan begitu, begitu, jangan. Nguap, dah cebungut, dah. Ini orang yang sing bisa bener, tengil, ibu. Nah, tuh. Truk, abang tiang mau balik ya. Karena pas ada lagunya tiang pada lekat. Itu merasa ya sing bisa, tinggi lagi balik, mau balik kan lagi. Kok balik? Juga sudah ada lagunya, ya kadang. Tapi ada tanya yang mana? Bisa, ada sing lain, apa? Jadi lah, tanya kecil. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang Mama Jiwa Laut. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajak Bali, kénten. Wéh, Rigo, wéh. Eh, Bang, ini Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera nih. Aku tukang kamerané genit di ini, ada di ini. Itu tukang kamera belum. Jangan, jangan. Lanjut, ya. Lanjut, dikit, dikit, dikit. Jatuh cinta, Yuda. Jatuh cinta, Yuda. Tanggal 1 hari itu, Tuan Haji Ayu di Nolong Ayu, Longan Semat Ayu, Mata Sira Ayu, Loko Kretek Ayu, Teko Bubuk Ayu, Bubuk Ayu. Ini ngasih bungut aja. Sadan pesan, ada semua lah puang jenenge belongnya. Ngantun jeb. Iya, Ratu. Ampunang, ada apa, Bapak, ya? Aku yang sini, Bapak, dia. Serius, aku yang sini. Oh, enggak. Ya. Udah, gini, gini, gini. Ini tadi, Bang, kena begitu sih. Nyanyuk dah sih. Yang menggenap ada. Misi yang elah sing ngejel-ngejel patut. Ngenang cueco ini pernah hidup. Kalau wayang itu kepelengan. Oh. Aduh, kalian di peleng. Ini tunasin cirayunan siapa aja kan? Ini kan ngamah, ngamah bener. Ngamah. Apa sih menjawab kali ngamah-ngamah? Eh, cengok. Berani, ayam geprek. Ayam geprek capcay. Men Facebook lah. Sing bener kebanci pipis kan, kita kita lepeh. Wah. Sing bener memang dia lepeh. Dia mundur cai bos ai. Orang jadi. Bawa ada tegak ai, boy-boy di bangun. Ya, ya kan ikutin gimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh ya, tua? Sing, ya. Bang, sing, sing, mak, saya betul, ya. Saya menumpal Kak Amah, ya. Ini budaya, tolong, tuh. Budaya. Marak tuh, Bos. Marak tuh. Tapi punya. Eh? Nah, baru minum dulu. Tinggal, oh, mau kalau pulang sudah punya. Punya, cuma jalan masih ngidang. Eh, mata pungang kan. Itu masalah, tapi orang ukuran ya. Jadi gini, nah. Ini kan, ini kan kalau Pakai pun api bakal. Ini jadi ban. Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Kasugihan bos sing. Kalau muncul, itu salah. Sing ada nyamang pandé. Sing ada. Ini di Karang Bunjing. Kéwala ada di Sebeteng. Ada, tapi loh. Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Nah. Oh. Kéwala bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Bapan keneh aja suba sugih to, kan? Ngumpul keneh bener. Oke, apa nabi? Tadi kene, Bang. Pang elah, pang sing lemes sing laluh. Nggih. Pang nak luh bakat, dangkut, sing kanti ngalih temu bani, nganggur, nggih. Ya, halo. Jani, ya, di kal, anu, ibu kok kagen jani. Guru, makanya tadi. Ah, kagen jani bunga-bunga pangasih, pangaluh kali naluh sing bisa naluh. Nggih. Dong ada pengasih, pengasih. Kenapa? Ada kemarin, Cek. Kenapa? Ada coba. Rayu, kalau tidak, perkosa. Yo, yo, Hah? Oh, gitu? Gogolan aslinya. Oke, dah. Dia pakai kampung api ya. Ayo, jadi, ada biar mana? Oh, ada biar bener malu. Oke. Ajak mau itu malu, biar bos syarat, biar lu, dia kalau Oke, dah. Iya, bener. Bener, bener, bener. Bener, bener. Adi, banyak main betul aku. Rasa suung-suung kéné bayu. Selemah peteng, ya ramé, liu ajak, kéwala pakenaan kéné rasa suung sepi, sesai-sai. Ngelah rabi kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patut. I Pétruk, I Pérak, I Belauk. Biasané nak ia né ngleganin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni Ratu, Ratu, gati ping. Kadén kuangan dogén, kadén resto. Duh. Pérak. Pérak. Tapi ini cuma perlu gede, makanya. Ngoyo ya, ngoyo ya. Lagi ya, ketika saya, ya. Pingsan deh. Iya, ini kosong. Kénten rabiné si Ratu né kénten né. Gedé kedapar, aduh, nak kéto. Kéngkén. Mara sugih ragoné kéto, nyaké, nician nyaké, kuangan buk sini. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tundian bener ningehang ngajak panak. Panak nyén to? Ki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida nutup. Jani milu. Milu boten baang milu. Nek, nek, tel, nek, ngiling niki. Ah, cenik adi, cenik. Nggih. Dija jajak nangcil kéto. Oh. Yén napuken anu, mrecak, yén nepukin alolo, jak kaput bangun, sing oyong-oyong pun. Oh, iya, nepukin bener, jani kéngkén. Oyong ya, oyong. Oh, berarti adén Péraké bisa ngedénang, bisa nyendekan, kan gitu. Bisa sedang-sedang lah, kan. Sedang kudiang. Sedang tebas gitu. Nyén adaan adin? Wayan. Wayan nyén? Keningan api ya. Kéngkén. Bongol. Angut, angut, angut. Oh iya, yén sing, Bang? Ya kan, Bang. Kita-kita. Kan muncul lho. Yén, Bang? Oh, angut, angut. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Kados sing adi. Ampunang sanget ngusut napi atuh. Wénten kalih. Jijik ya. Oh, yén usut bener jijik. Nggih. Men yén Bang, kéngkén. Wénten waktu. Hei! Pérak. Titiang niki. Sing adanya, busan kan orang I Beli. Nggih. Beli Mekelé. Nggih. Kemudian Mekelé istri ngelah rabi kéto, Ratu, gati gak besambaté. Yén pesu kongkong kula. Yén pesu kongkong kula. Nggih. Apa buin ajak mesaré, ajak sirap berangkat ngentut, yo. Nggih. Jejak kan ngentut. Sekan, sekan. Sangkal kan. Sekan sing ngentut. Kan ngentut, sangkal. Hah? Ya, sangkal kan ngentut, ya. Kemudian ada sing bisa kéto. Sangkal bengko aja. Oh, Pérak. Ya. Yén Pérak né jani dadi pengganti Mekelé sing itu. mirip gerah. Yang gratis mah, wah. Eh, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Yén putran bener kekéngkéné. Ada sebilang peteng. Menep, menep. Sing ada nih. Napi ada nih? Panaké dori. Né mara dua. Yo. Ayo, dudurina satua. Sajan to nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang saja perak ngalih gaé. Nggih. Bapané pang baan ngalih gaé, panakné pang baan masih ngalih gaé. Yang perlu ngelah panak kan ada pragina. Engkén. Teko ling ngigel dah gotong royong, lah panak pragina. Kau, ya. Yén ngelah ida berarama cara benya kéné. Dadi mémék walon, kéngkén ngiring. Jangan dong, jangan dong. Lo nyangka. Oh, oreno, oreno. Kéngkén. Ah. Jijang ten mampu kono. Dia dadi mémék walon, dadi panak turi kan nyangka. Adi sing nyak, adi sing nyak, kéngkén né gedénan, né gedénan, di tengah né, né kéné Ratu Betara. Né Ratu. Terus. Pak kéngkén né, né. Sing tawang. Oh, makele busan kéné, kéné, makele busan kéné, makele. Kéné. Ampura makejang. Tiang kan purun ring makele. Bangsat. Aduh, mula pisan lah tata krama. Yakti mungkin parekan sareng tiga. Benar. Tiga ampun tiang dados. Mila lah gitu, Mas. Sira uning drambangné pang rata kan tiang. Pemerataan. Lu kayak tuh, oh. Hah? Jani awak generasi kéngkén. Aku kéné nak licin. Oh. Makele istri. Makele. Jani akan ujang tangkil ini. Kan nangkil sih. Makele lingsir. Makele gedé. Sebab kenal. Lapis ini mawi. Yén ayang di kasugihan, sing kuangan. Lah, sing kuangan, sing aku iki. Iya. Di dalam gunjing, nggih. Kewala, Bu. Nggih. Lah, méjané makele lanang. Betul. Jak pragat pulas, pragat ngetékang bakti dogénan. Mangkin? Ngetékang anak pipis. Mangkin, mangkin sih. Sing ngenehang putrané, sing ngenehang pianakné. Mang naken? Jani kéné. Nggih. Saya lah tugas jani. Nggih. Mapan kali jani kondén ya betangi makele lanang. Nggih. Dénjak duluné amen sing kayun betangi siap aja ya. Oke, kan? Nggih. Yén ampun makele sih tak siap. Oke. Nggih, sareng-sareng, sareng-sareng. Barengin, barengin. Hah? Hah? Apa gaé ci totonan? Tawang cai. Yén sing rainan, da ngaé banten. Ilang banten sing karuan apa? Kamoné suba-suba mulih. Pak Kéngkén. Bayu Dana budal. Mulih. Dadah mulih. Iraga di pisaga né. Oh, cai meled milu mulih kema kéto. Onyang to né nunas ijang pang slamet, pang maan linggih tongos, manut kén. Oké, to maksud dia. Aduh, dari sabar-sabar. Hai, jok awak dadi ya. Né budal-budal nika, mangda polih genah. Genah manut ring sesuai dengan perbuatannya. Jadi saya ini. Betul. Kali raga niki pisaga buat pilih nih. Coba mulai dengan di pisaga. Né nyilih kén guminé gedé. Ada makhluk kosmos, yéh indria, karmendria, caksundria, bagendria, pasendria, apa, ayu teja, kasih berdiri. Coba nyilih apa kan ngomong ini ngawak kok. Kangsen beda, kangsen ngawak. Jadi nyilih bajuné, belum ini aja, wéh, kuliah. Beda tiga bisa baju. Bajuné lé, bahasa bajuné gitu. Oh, itu maksud dia gitu. Anu nasi ijo. Yén nasi ijo pang boleh ijo. Boleh ijo itu mungkin. Bau segar. Oke. Yén nasi ijo sing maan segar gedé, ijo kan gedé. Ya. Gitu. Nek gedé itu nek jaroh-jaroh. Di kéngkén nu betul sakit. Apa? Di lebihan nih. Iya, sama belum pesan. Nanti itu panglima, panglima berani berapa? Di keuangan ini masih sakit. Jangan Anda berlebihan. Kurang juga sakit. Sakit. Lebih juga sakit. Sakit. Pang seimbang. Dunia ini bukan dunia pas. Dunia keseimbangan. Yang ada tetap ada, yang tidak ada kapan pun tidak pernah ada. Benar. Kalau ingin maju, janganlah mengada-ada. Harus maju. Artinya memperolok-olok diri sendiri. Ya, ibu, olok-olok. Yang paling tengah di Bali, Bisama. Bisama itu? Coba. Kutukan, yang dikutuk. Artinya kalau saya bisa ngomong, ngalang, 500 ribuan, karena Bisama perbuatan kita. Oh. Betul sih, kéné naé perbuatan ajak pelaksanaan totonan. Ya, ibu hidup di bumi, ya, bangsa kena raja pala. Apa tu? Ayo. Sing ada pala, sing ada. Karma pala. Oh, pala. Boleh baca nyamat tu. Oke. Tugas manusa sing bisa ngajikin. Tadi gitu. Manusa sing ngidang alih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Kalau alih kangin, pasti uli kauh. Alih kangin, uli kauh. Kauh. Uli alih. Yén ngidang ning alih kangin, uli kangin, dida saking dini. Dini iraga dadi manusa, da teteh sertifikat, teteh motor mewah, hak employees. 99% iraga nganggo. Karena ada malik, dunia bisa diatur gitu. 1% di atas sakti yang dhuwur. Apa bebulan ke sana bukan gaya. Tuh, gitu, betul, nang di dhuwur. Bahkan iraga sing jadi malegenda, pang iraga tetep ngené kehidupan ini pang berjalan. Patut iraga ngasi maturan. Tawang apa isin aturan itu? Ini isinnya telu don lima buah. Manut yang Ri Weda. Ri Weda itu ada lengkap. Apa jurang ciri itu? Hah? Sing nyanan perebutan-perebutan. Inget tekén geginan. Ampun, puniki kan sangkaning ipun. Titiang kan nyarengin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song daging banten. Ika nang lemenin titiang juga patut maturan kan ika. Kéngkén beneh kaparitugasang antuk mekel lingsir. Nggih. Dong laksanayang. Sing dadi nyén beneh ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, méh ngalang lemah sing suud dramané. Ci oleh bapak apa sih, Ci? Ben, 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 ben. Eh, beneh bawa ngomong, gemalang majalan. Mapan kaparitugasang antuk mekel lingsir. Nggih. Ngitung kasugihan mekel lingsir. Mapan ngamargiang rentenir. Nggih, duduk-duduk gina. Eh, né, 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 né. Ada né jelema né membandel sing maya-maya utang. Sertifikatné katagih. Mara dengan gemalang kan bos serahna sertifikatné saja. Nggih, patut sapunika yén wénten sapunika ya, kan polih gina. Jani, mekel lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba apa beneh. Nggih. Gaya selang dumun pisan. Bisa macam. Sertifikat itu. Niki kan uning titiang niki sertifikat tanah ini puniki. Sane petuk D wasana. Puniki kan sampun anyud puniki. Anyud kéngkén? Anyud ampun kena belabang. Ada gitu. Sing nyuar tanah-tanahé kagena lah sertifikat sing isi tanah. Lawan tongos tanahné. Uning ditu di samping tukang ane gedé punika. Bukan sing naon, eh. Adi kéto kan atur aja mekel lingsir, yén suba atur mekel lingsir, ida nang awe wenang dané. Mun awe wenang tanah itu mulawan kuara. Eh, aja mekel lingsir. Raris, raris, raris. Kemudian kéné sebongé. Sampun iki mekel lingsir. Ampura rahat pisan titiang. Duaning mekel lingsir mari tugasang titiang nyelehin dué-duéné né wénten ika ring punapi siring. Sampun titiang nyelehin. Dadiné bonyang pragat ben paman. Wénten réncang dué ring punapi siring sané nénten naur. Kémaon, risampuné kekerasan margiang titiang. Tos. Keniang titiang raris marupa sertifikat puniki. Puniki sertifikat pacang katur ring jero niki. Né, lemoné sing nyak mayang anak niki. Saha bukti lelima sertifikat sampun keniang titiang paling. Né bawa manten né, Paman. Polih anak buka Paman. Makejang tagih anak pipisé. Yén indik jinah sampun makuéh keniang titiang. Anak jinah, anak jinah makuéh keniang titiang, napi malih? Sira tan uning. Nyén sing nawang kén gedé-gedé. Patut, patut indik sugih biuh bala, biuh brana. Inang sugih karang buncit, adih mulukna. Inggih, patut, patut, patut. Aja sing taén nang ningehang munyi majaténé. Pang kéngkén tiang buin. Kéngkén patuduh. Mémé bok kéto pajalan-jalanan tiang. Jani kéngkén, kéngkén benerné tiang. Sing keneh bener. Oh, mara kresep bener. Oh. Nah, kéngkén kétoan anak. Ampura, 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 napi, napi, Pak? Napi? Ampura, ampura, ledang, ledang. Allah, ibu. Maka istri kénten, lénan kénika nak ambil naé. Maksudné kéngkén? Nika jangkah kanti maka lingsir, napi nika catotan? Ulian apa makada? Napi namanya? Panjak tamuhné lantas. Wah, mandul, tamuh taluh. Mandul kita lah, taluh. Sajang-sajang mula beli, eh. Nah, benar-benar. Wah, tuni sampun intip tiang raos mriki. Ngajak niki. Ah, ngajak. Pragat ngitungang kasugihan. Oh, kudang persen. Ngitungang anak pipis dogén. Okang belié. Pianak beliné. Sing taén ngitungang beli. Ah. Pén pindah di matiné tawang beli. Yén sing menuh beli ngelah cucu. Kalau sing ngelah cucu, magantung di tempat. Eh, Yan. Eh, Guru. Wayan suba ningeh kéngkén raos mémén Wayan. Keganti cara bapa jadi pengalihan Wayan Kurenan, nak kéngkén keneh. Nang matur beneh-beneh. Bingung, bingung puniki pianaké Wayan, bingung. Napi mawinan? Yén benehné panak nomor satuang kan Hyang Kurenan, né beli pragat, oh. Pragat beli ngentanang mitra roganan, ah. Ah, beneh ya sesai-sai, ah. Rumput tetangga lebih indah, rumput tetangga lebih hijau. Terus kéto nyai bilang ajak pulas banyak bentuk. Oh, di suba tiangé ngoba parfum merek M. Hah? Kéto beli pragani, yén pidan lama, dugasé luak, nu bajang cang orang, cang cang orang. Yén pidan jegég. Eh, langsing. Oh, langsung. Ya kan, ya kan, apa ngitungang ukur iki? Guru, niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun mat marasa ring déwék nyalana keturunan tiang. Dot tiang jani kal ngalih somah. Pang sida tiang lah kurang ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kal ngantén di. Bener. Kal ngantén jani. Bener, pesan. Suka ngelah tunangan, Wayan. Dan ah. Halo, halo. Menawa bekal lingsir, halo. Halo, kéngkén. Tiang ngrerehang anak mantu. Man? Mangda sampun api, mekal gedé kan uning lemes ngaluh. Sing tawang, bang sing lemesin, bang sing masuaka pengaluhnya. Tunangan kan duwé? Tunangan sing lah, kéngkén lo, Bang. Wah, kalau bani sing bisa ngan ngati ngraos kéto jani apa angon. Nah, ide jani. Aji uga ke margian. Sira ten uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné cuma ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun. Wénten tiang anggurin guru, yén ngrereh somah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis, né madan lengis colék pangasih-asih, kénten. Dadi lengis colék wénten, lengis pangasih-asih wénten. Dadi guru sing ijo-ijo ngalih, wén. Nggih, lengis galang guyang wénten. Wah, mun tiang kéto-kéto ajahin pianak bener né. Matan uning nglemes nak luh. Jelas dosané to, nak jelék-jelék. Pin manian yén sadar kurenané kakéngkén kalih to sing dudas sing panak bener ku dia. Ten wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu, kalih nak luh naké mara bener. Tan niki wénten minyak niki pang sumur ten palas-palas, lengket. Mana lagi sabut tuh? Lah, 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 lah. Nggih, kemudian ten, titiang dalam ngelah. Oh, niki niki minyak sané madungkama. Paling ampuh. Nggih. Ini sampun. Lengis gas. Lengis bensin. Ané paling mujarab ten uning. Lengis sambel. Ada. Yén punika anggén colék acepok, matané coléké terus ngidem. Ngidem. Nika ampuh san, lengis tangan ngorahang sambel. Inggih. Nggih, Guru, puniki sanaduk mangkin. Di sampun keneh-keneh tiang, dot tiang lah somah. Titiang ngidih mangkin kén Guru, Guru Wirya. Lebih arta brana niki di Pomahan. Nika anggén mangkin tumbas nika wénten. Nika tumbas nika mangkin. Wayang tiang. Napi? Dengan wayang sumbang saya kapin Guru benang jani. Guru ngelah pianak besik buka cai. Jelék ulian pianak, ngelah ulian pianak. Nah, nika. Pemuda mirip cai kal ngalih nak luh. Besik. Dadua, tetelu, 15 ida bapa kalian. Nggih, sekali. Minyak colék sampun polih, puniki sertifikat bakta sami. Pang ten pocol kasugihané. Nggih. Men nak cerik ukud lah dateng, kruna bagus dan ngelah somah. Ngelah cening benah-benah. Nyén mirip cenang cening dini. Ten sios, ané dot tiang mula ada di keneh tiangé, ya I Luh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan bo tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep kelawan ipun. Bang, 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 bo déwa bang, oh. Ten ngraosé. Ya. Tiang nak maraga luh. Tiang ulian ngrereh anak istri, ulian nombok, ulian ngaturin molé-molé. Pang nyak tiang sing setuju. Apan tiang nak luh. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak sepindah beli. Yén mangkin nak beli nang mutusang, angin ampun beli, tiang ten sareng-sareng. Ini sampun. Kemudian déwa kéwa. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis wijuna. Yén ngoné kasugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Ya kalau édé kan mungkin mirip jeneng nak lotek. Ya kalau seledek déwa kan, édé kan pipil makejang. Niki. Yén ngoné liu né bapa ngelah sertifikat, Bu. Niki pilihan kene yo, jak bang. Né yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén bauruk ja ban kasugihan, sinah ja sing orang apa, jang nyerah ja ya. Nah, jak serah sertifikat né. Kita puniki pidan kasih pekannya bertolak, jadi ben ditolak katanya. Iya, kéngkén ci ben pembanding, yén jani babang ke pemilihan. Né, né, loci. Ya, jak keditu, jak umahé pawé malu. Ya, bejelek umahé, jak benin, ya. Wéh. Ya, mula. Makin aja, pasti, pasti déwa. Calon matuan déwané, serang sertifikatné. Orin ya, apa kemu ke notaris anak agung Ariana. Langsung balik kamar. Itu patut balik kamar. Jak serah, jak. Aduh. Wayan Buyar. Yang niki di muka. Tanahnya tiga niki, tapi tanah sandal apa jujur? Liwat sing dot apa ada né tolih. Dah nemu. Saya cikin. Né bos sertifikat bang apa? Apa menék? Dong, emas né amal amun sendi ya. Dan yang amun long citak né betul. Wah, apa makejang? Tresnané bapa, mémé nak merestui dogén pejalan cang mémé. Kéwala kéné pepesan mémé bedik apinan cang. Madi olas, desan sanget maksa, apan kalangan cening makelo. Yén maaf, aku di sini ya, mémé. Kita sudah ada orang kita. Jani sediang jani. Undang banyak makejang, yang melayu makejang. Ternyata ini. Yang ada masih semua. Nah, harus buku. Padahal dia boleh memulihkan diri. Nak dan, nak. Jauh. Nanti mesti aku bawa dua motor. Hah? Mau aku bawa dua sertifikat. Aku dong ada ngalih. Wah, ya, ngalih tuh ada sih, gitu, bener. Udah, jadi lan ke puri. Lan jani jebak, Ben. Emas apa né ada? Jalan ke apa? Main, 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 main. Nggih, nggih. Paling apa? Ya, Bu. Nggih. Aduh. Asané nu ada penontonnya. Penonton. Oh, no, no. Oh, nah, lah. Ada nak bawa lingsir-lingsir, mapan bawa bonyang jani ngaturang pamerem. Dija ngaturang pamerem? Itu di tongos sama payas. Lo, lo. Ayo, ayo, ayo. Aduh, Mémé, adi tumbén kéné asané, nak? Kéngkén? Cek cara bintang film, tepuk bapak. Bisa, kan? Aduh, jak lén tuh asané suasana. Iyalah, perawatannya gitu loh. Yén selokan ditu di Jakarta, caranya? Persis. Cara? Cara Cintami Atmanegara. Di Jakarta? Benar. Ada yang mas ada. Yén ini di Bali? Aduh. Persis. Caranya? Cara Cicing Kintamani. Nah, jok Cicing Kintamani. Dong orang kéto. Apin liu mapayas. Apin apa ke salon. Sing ada nak nyakal mai. Oh. Kéngkén kok, da ja nak truna, nak tua sing nak nyledek mai. Da ja nak tua buyung sing ada mai. Apa ngranang kéto? Kéngkén kok iraga suba macolek lamun. Oban iraga. Dadi pengayah Ida Dayu Datu, sesing iraga bejak tebak pasti bejelemone bisa ngleak. Oban raga bisa ngleak, ayo mau kado tuh. Pasti, kok raga pedini ngayah uli cenik bukan kegelis, sesing raga bepempan ilmu hitam sih gitu ya. Awak mau ilmu hitam? Ilmu hitam itu? Ilmu hitam itu adalah black magic. Yan ilmu putih ya? Black white. Aduh, ada black white, ada magic white. Magic white. Yén pengleakan tuh black magic, Bang. Black magic. Yén leak mencak, magic jam. Jadi mumpung itu jangan ambil pusing. Bisnisnya jemak jadi. Bisnis leak. Ah, urén aja. Kéngkén cara. Mumpung raga suba orang bisa ngeliat. Oh. Udah sempat nih, ibu demen ati ya. Jak bisnisnya jemak jadi. Bukalah usaha lapangan pengleakan. Kéngkén carané tuh. Ih, usahanya. Men kéngkén apa? Jani mapan liu nak bajang-bajang bisa ngeliat. Kan ini pengleak si raga ai. Si bos si raga Dayu Datu nih. Nah, jani bengkel ya. Ngaé béngkél ya. Bendan ya gelem. Yén nawang ya, ya ngelekas tadi apa misalnya kelas onderdil ya, kan si raga begini. Dia onderdil. Oh. Bau jadi berkembang jadi béngkél ya. Gayanya rumah sakit ya. Pak dijo kan anak. Dijo jadul ya mau lah modal idang kan ngalih selah. Nyén nawang ada pas liaan, ngaku ngereh di bat-bat kan DB yo. Bisa lagi lo, rago nangku. Kira-kira ada liak DB nah? Kancah liak. Amalia. Iya. Pas, mula pas, né kéné-kéné, kok. Asal léak, pedu, pesu, pasti rem-rem gumi. Nak mula kéto, sirén. Dayu. Oh, riwus mangkana. Mangkin medal. Siap, siap. Para penonton tolong dinyalakan HP-nya. Kita reuni akbar. Antara penonton dengan penari, mari kita bersama-sama menerangi seni budaya Bali. Yes. Dija ngelah sebet duaning pengleak atu lais. Pelanggan sudah sampai ke dunia maya. Nah, dija ngalih, Bet? Online, oke. Oke. Do jadi Bali. Uli Amerika ngidang naal kursus ngeleak ke Amerika. Ke Amerika. Linyur? Iya. Linyur. Subro. Yén muni demen biangé. Nggih. Napa kén klinyar kawan klinyur? Nggih. Setata girang. Nggih. Apa buin maima lantas misi ngigel? Misi sakti. Misi kenyang. Nah. Dija ngalih sebet. Dija ngalih. Elah. Yang meli tenan sebet. Nggih. Ajin lingsir. Ajin lingsir dong. Nggih. Nu dilah kéné lah. Kemudian yén mati sing dini. Ngomong-ngomong tuh. Nggih. Ampun lingsir kéné. Kan tentang nak loong apa-apa. Lo kenapa? Lo kan ngudiang? Lo kena tiang ke griya, liu nak tangkil. Oh, kénten. Ada nunas tangga, nunas pepelajaran, nunas saja, nunas né kéto-kéto. Né kéto-kéto to. Jang masih pengégel. Oh, masih-masih. Kan yang tiang marketing itu. Kan linyar. Ampun online nang tiang. Banyak pilar, banyak pilar. Ini Sarajani tuh. Banyak unyang, ada unyang, unyang, bahwa kita melayani aji pengliakan, kan? Gitu. Minyur, ya. Minyur, ya. Dija malu. Ye. misi kirig-kirig. Nggih, jangan ganggu ngajak ya. Oh, tan purun titiang mendahului kénten. Oh, ulian bakti né. Nggih. Ulian tresnan kapining biang. Nggih. Titiang wantah bakti ring anak titiang sapuniki mangda semakin kénten usaha liak iraga niki, kénten tu modal mrikian, tiang ngenang usaha tu. Nu tuna. Amun tu suba pangitan buana. Nggih. Buana suba makejang. Né kauh, jalanang pang kauh. Nggih. Né kangin, jalanang pang liakané né kangin. Nggih. Né kaja kelod patut, né tengah-tengah masih patut. Ampun, tetapi tiang gas niki sap tu. Sap itu? Tiang kena tiang kan ngelekas pang ten di petang-petangé. Pernah. Bypass Ida Bagus Mantra tiang. Apa pang di beten Merkuri, ben pang di nang apa gitu kena tiang. Adi bisa kéto ya nak ngeliat tu, tong rasanya sepi. Dan. Kemudian ini digalang-galang, ini kita lihat, lihat. Pun orang banyak bilang. Oh. Begitu kan ngelekas ya. Karena dia anak kalau jadi guru dong. Man apa tadi? Leben tiang nyemak mantra. Mantra apa kata, Man? Dadi montor dia. Apa di montor? Dadi montor sih gedé ya, no? Montor NMAX, Ben. Begitu jek tuas menang angin kan Ibu Sambo stop kan polisi ya. Waduh. Oh, tilang. Polisi kéngkén. Tilang ya. Aduh, nak nilang. Tilang motoré. Begitu? Ada chat, long di bank sing musa-musa. Coba, ngawang-ngawang, ngawang. Lé, penuh saya sing konsentrasi gitu. Muter aksara itu sing konsentrasi otak. Yén suba biang nurunkan ilmu. Nggih. Belang kedeng, dengengang kupingé, kedatang matané. Nggih, tuh. Ilmu anggon nulis. Dia masuk kanan, keluar kiri. Nggih, tuh, nggih. Kadang selesai orang kéto. Nggih, tuh, ampun aja menceng ini. Nah, udah kéné ya, dia ampun ngerti, dia ampun ngerti, udah tuh pelé agung lé kanggen tuh. Lé, ampun lé kanggen, dia apa senang? Yang sing stres pasti buduh-buduhan. Sakali benang-benang belajar, ngecen patut laksanayang, ngecen patut sing. Tuh naik kenangan aja. Iya, benar tuh. Mangkin tiang sampun siaga niki. Nah. Bunga mik-mik sampun, toya kumkuman sampun. Nah. Galah bunda jagi lakar kénten. Jani dia lakar suana. Nggih. Bersih-bersih. Dongsa. Nggih. Titiang siaga. Gaya nyanyi dia ada. Lurus, lurus sampai dengan atas belakang. Yang tepuk kénten lurus sampai. Memang, Bapak. Lah, sampangan. Lah, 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 lah. Bli Madé. Kemudian dadi salsa Bli Madé déwék tiang. Ri sedek tiang mara nyampat itu di sanggar. Nah, ada apa nih Bli Madé? Ini loh. Ah, beli nak kita lakar kayah aja. Oh, dadiné beli bakal kayah. Men timpal-timpal beliné dija. Dan aku pedidian beli kayah. Oke. Dija pada ibu. Aduh, beli, beli moyo tuh udah mau baiki pisan, beli. Tidak ada beli, beli. Tidak ketagihan pribadi. Beli, nang da beli mabeki. Tawang beli tiang jejeh pesan kapining lelaki. Kan tiang sing pungkahat mara beli. Gledos, gledos, gitu, bisa. Ada lelaki, ada yang mau bisi, mau bisi. Jangan mau bisi. Yang ini kan di sini, beli. Apa? Terus di sini. Nih, nih, nih. Kéngkén, beli. Jani di dukuh, maosang, pang makedas-kedas, bersih-bersih. Ini tiang ngaba sampah. Begitu manyus, gitu. Oh, cangdok, manyus. Yén kéto keneh beliné né Beli Madé ngudika, nagih masih manjur, ongkeb koné beli, sakéwala geginan tiang makedas-kedas nyampat ditu di sana koné pragat. Tiang pragat. Iya, iya. Ayo, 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 ayo. Sakéwala beli, belang-belang nyén beli ngaba ragana, dan nyén beli lédak ditu di kayangan. Apan liu bajang-bajang ditu kayang. Bener. Sing dadi selédak-selédak. Sing dadi selédak-selédak, yén kayang-kayang dogén, kita belang ajak belin tiang. Belang. Beli, belang-belang nyén beli kayang. Tiang bakal nulungang nyampat malu ditu di sana. Mumpung Ida Ratu Dayu nu sibuk saja, sampai liu tamu ini. Manus tapi amoné panas. Oh, ada kok panas. Pasti. Pasti ada nak anteng mabersih di tukadé. Tumbén jani ini pedas kéné tukadé. Ini, Bu Madam. Manusia itu sudah sadar sekarang dengan lingkungan. Iraga harus perang presiden mau bersih-bersih kalau kéné. Iraga sing ngidang nyumak gaé itu. Apa lagi tugas ini? Tugas ini, Pak. Kan mau bersih, Pak. Apa dong, bilang, Dini berdua monyos, dini berdua. Dini berdua monyos. Mana kalau manusia kan kayaknya semua bagus. Monyos. Abi lo mau kuyuk. Kedék apa tuh? Kalkun. Tumbén, nepuk nak bagus dibuka deh. Ini kan. Ini kan di Bang Liwat rugi nasib. Nah, ya benar nih, Bang, harusnya gitu. Nah, lo kan Bang Legaé mbok nak nuk tuh, ayo. Wah, ané angkat mau kidang ke jalan. Ini lah nih. Apa gasnya nak makelo jo, namo. Oh, mana operasi ya? Apa otak mati? Ya ampun. Mana yang penting hidup ya. Halo. Hai. Ada bagus. Yén sing pelih, hah? Asané tuh dadi patih kacang koma tuh udah nih. Patih kacang koma apa? Kacang koma serepit. Yo, itu. Tuh, Suparno tuh. Ada yang nenek sih, nu sih hidup. Hah? Halo, Wak. Nanti mau buang. Mana pancang mau beli, mau? Oh, pada berita. One. Yang penting kan sing main yang udah medakon. Kan udah tahu ada yang berita. Nek mau. Nyoman Buleleng. Oh, lah ada baru jadi. Oh, nek raga kan klinyar, klinyur. Lo kan nak budito, muditi. Sing, nah, oh, nah, muditi. Ah, aduh. Nak kéngkén tuh mau kopan. Yén anu nih, yén ba. Ngidang ngasang. Aduh, nyerengeng ngasang. Nah, coba aku kéngkén ya. Tanya ya. Oh, yang panjang. Biasanya anak nyerengeng-nyerengeng tuh, bohong, srek. Coba, coba, coba. Kelas 3. Hah? Kelas 3. Konden. Pas lingu jeniné rasa kedaup né jak sing kita saut. Yén jeniné luung, di jeniné mara to. Ada di luungan ini sing tawang né. Apa ini, apa tuh? Semut-semut numpang taksi. Semut apa numpang taksi? Itu kan gitu. Semut-semut api. Ijo amen mulih. Belajar kebatinan, pelih akulitan, yén sing strés pasti buduh-buduhan. Buduh. Ané buduhné. Yo, buduh. Becén to alon-alon, kénten to nyanan kenyat buat bungong kuda. Cegek sekadi gula, tiga bulan bali mengalir. Cegek sekadi bulan, dija buin bali mengalir. Kulit kuning gading, alisé madan intaran. Gaénang kena beli, buduh paling katinding aji. Uda beli komang, demen sanget ngajong tiang. Uda beli komang, demen sanget ngajong tiang. Jaliran melake, tuah beli nuénang. Jaliran melake, tuah beli nuénang. Bedah. Sida malunga ora. Paman ora masih sida. Jantung sikone perut, ejit kenjir keprak keprik. Ini orang landung ini. Orang landung. Mana timpang, timpang, jelelo, jelelo. Aroma aja beli bagus, aroma apa beli bagus. Jero Wayan, kabléla, kabléla. Niti sanja. Udah pékang jalané mbok. Bapak duit niti sanja. Ya, cara jadi. Mancur air itu bisa. Kanyang manis balinya. Cang lagi nih itu mana? Kanyang manis abi nyelah. Aku misipis sirane nu enak. Beli adi ngelah. Adi yang beli kuasa lan geladang bareng. Gumanti bagia. Dumadak lihat yang mau gendeng-gendeng aku panjang yusuf. Lén, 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 malu. Jero ada nonton. Ada, apa, Bang? Oh, Bang, ya? Jero nyan kurang jauh. Oh, enggak, oh. Bang, mau balik sekarang kan apa caure nganten, ya? Oh, ya. Beli Madé. Ya. Ngudiang-ngudiang beli dini. Maling ngajak anak lo. Nyén Beli Madé. Cara kéné, cara maju buahnya dulu. Nyai jelema luh, Nyai. Hah? Dong sing metoliang uling tuni. Pembalih kan harus nyai jelema luh gitu. Nyai jelema luh. Bang, gua dulu lo menyelesaikan. Meni wani lah nih. Sakéwala sing kéné ngabot lingkah dulu pada sedot, sedot. Muni jebet. Maksud lo? Bang, gua dulu lo menyelesaikan. Emang gua pikir. Gua pikir lo. Maksud lo apa pikir lo? Iluh pindah ya. Pakai penawar. Kéngkén. Pakai yang ketatuan ya ini. Hah? Né mara nyai ngerayu-ngerayu Beli Madé. Tawang nyai. Nyai. Di Beli Madé budika nyai kadén nyai. Waké suksma sami di gelah pesabon. Oh. Nah, dega-dega saget dia matbak, malah masuk. Kadén dia nak kurang aneh. Oh, para mau tunangan. Para mau tunangan. Ya ampun, istighfar, istighfar. Para bapak mau tunangan, jengkeng-jengkeng, ngono. Ini ada nak mau kurang. Sombong amat lu. Eh, nyén adané, nyén adané. Adan wakéné Diah Kusumasari. Kusumasari? Bener. Kusumasari. Oh, nah, jangan. Nyén nyur, nyur. Ah, benar mau makanyi rengsa. Oh, gitu. Né apa kan nama manyi kacang tomat? Pasti Bang Mémén né. Pasti pici-pici kan dah. Eh, nak, nak. Iya. Nak, nak. Oyong, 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 kadén maribi nganggonin suling. Nyén lah, sing nyén. Aja yang maribi, suling nyén pasangan gitu. Oh, oh. Awak begelem-gelem ngisi repot, minggir-minggir, bukan lu yang punya. Come on, come on. Oke, oke, aduh. Oke, oke. Nah, ini lakunané gitu. Paham sih nih. Sebelum janur melengkung, nyén kan dadi ngalih. Jadi kan tergantung ya nyayo kan jauh sih. Yang sing nyak orang nyak. Hah? Yang sing? Nyak orang sing. Yang kelinjar, Nyai. Kéngkén? Nyai nawang kéngkén ketatuan anaké ngalih kurenan. Mah? Yén anaké ngalih kurenan patut kedasarin ban kenah tresna padu tresna. Jangan apa tresna setengah mati nih. Yén kenah ngalih tresna, sakéwala buka pesadun I Beli Madé mundika. Hah? I Beli Madé sing ada kenahné kapining Nyai. Eh, kemudian Nyai memakai. Jadi sing perlu ben orang gitu. Zaman milenial, zaman maju, nyén zaman kita kan ngalih. Nah, jadi ngalih. Bila mana perlu training manusia matua 6 bulan. Oh, masih training banyak juga, no? Oh, benar. Eh, dah, ini lo, cang lo, cang nak demen kan Beli Madé gitu. Ini masih demen. Kalau konen karuan pilih demi cinta, ayo. Kalau cinta ditolak, iya, macam-macam lo. Yén mula saja nyiririh, dadi nak lo putri ke bos. Hah? Édéng kan bisa sani. Jani édéng lah, jani. Ini sing nawang, ini kalau saya. Amun kalau saya nyanyi édéngan. Nah. I Luh Kusuma Sari sing jejeh bakal. Oh, gitu. Wéh, mara jani cang nepung. Demi cinta nak lo ngobongan ya anak mami. Nah. Maribin 102 tensi ini. Jadi, santai. Demen katanya mara cang injun. Ngomong dong ke sakian nih. Tapi lagi lah, pengen cang pang demen kan dia. Alah, mula jelas yang sana sini. Jani, Bo. Sing tahu anak lo, bayu lo. Abang ada nih. Nah, siapa nih jani? Nah, nih, nyén kekadenan nih. Ini konen nama. Mara dibi. Sujatine kesaktian. Mara dibi. Yén mula saja ngini rek. Mai. Kita ngelengkeng kesaktian yang ini. Édéngan jani waké mula sing bakal takut ngarepin udah. Oh, ini wis langkan karo ngerti bisa tuh sira. Oh, ya titi bina. Wiprayo barang tuh takut tuh ya. Ya, ya. Jani pang tatas Nyai nawang nah. Sangkaning I Kusuma Sari mati, nén malu Nyai bakal jangkutin I Madé Mudita nah. Nah, antosnya cang anjang jaman. Anu kan kami Dong sing medayu tiang, Mbok Luh. Tekané teka, I Luh Linyah mai nagih ngrebut I Bli Madé Ludika. Yadian tiang memaksud-maksud, tiang mula misadia bakal milih. Yén kéné paundukan, jangan uningayang ampun di bapa dulu. Wah, dengan dengkul iki. Nggih. Yén muni jegég mula pantes. Bener ngangon songah. Nggih. Iki Petruk dan cocok. Nggih. Dan karo plengan Anong Dari. Dan plengan Anong Dari. Dah. Ayo. Ayo. Ya, ayo. Luh Kusuma Sari mirib sing sap luh kén ukudan kena. Taén ketemu, taén masadu ajeng, taén kanti miag di peken. Ban lek keneh luhé Pak sida ngraos nglawan bener. Kéwala kéto jani. Pikir ya. Nah, beli, nah, beli. Kuda, kuda bani. Kuda jaga itu bani beli. Tadi misi beli ci kuda bani. Kalau orang beli ngelesek anti kuda bani. Kéné petekan beli né ngraos dari Tutek. Jadi, kén luh cari. Tutek beli dot kal nganggon adi somah, nganggon kurenan. Sing ja kal ajak beteg mut-mut di jumah, sing ada lénan, kal ajak ngitung pesugihan. Ngitung pesugihan, di kandang buncit, wih, lu udah kéweh. Paling nyai mencegah kurenan. Sang merata. Benar, benar, napi, jero kan? Eh, lo tuh ngomong Kang Dio. Ulo apa, maklum ada wanita saya pun juga laki-laki. Apa sih keperluannya? Mengisi kehidupan demi bercinta, berakatan kayak ini masih kurenan sing enu. Nyén sing mampu. Awak sing mampu. Do main-main kéné. Lalu, maman ini lah bengbangan. 24 jam sing merere-merere. Lalu apa kan? Lalu apa? Lalu cekcok. Ya, cekcok gimana? Ayo, kalau cekcok. Yo. Apa? Itu. Yang lima ada tuh. Tiga tuh. Lima saudara, bangun bungkus kaca. Sebut rumah tangga. Tadi yang bungkus kaca ini mau apa? Sertifikat penting, Sir, tuh. Penting. Bukan. Ini mapan dia leluk. Aduh. Dia mas-mas aja. Mulai-mulai, raja mulai-mulai ada ni. Anak buncit. Yang kuangan apa? Emas. Aman kuangan. Itu laku di Jalan Sulawesi. Udah apa? Sulawesi di Koinor, alih Jalan Sulawesi. Nah, di Cukup, bini itu masih orang pampet. Nih. Masalah ya, KTP. Dari Anak kuangan bang nih. Hah? Satu jadi kan, makanya. Kita jadi, ya. Edéné malu mas-mas itu. Mas-mas itu. Ini dia nulak, Ben. Itu mana tak tahu rawan. Iya, boleh. Nih, anu mas, anu nyorong romo. Dia masalah bakso, berarti temu. Udah nang bakso nih emas. Kita ngetok nasi polong nih. Boleh, boleh. Oh. Oh. Apa kalau kadén? Oh, boleh. Ayo, oh. Ini, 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 Bang. Ini, Bang. Gelap, gelap. Awas, jangan gelap, Pak. Gelap. Iya, sih. Gelap. Wéh, wéh, ko, ko, rumahné panakné. Né malu ulah-ulah nerima. Jadi luh nawang. Tuh sertifikat tanah. Sertifikat tanah. Metan kadén luh tuh. Luh lah tuh jadi bang bapa, eh. Né mati raja boleh-boleh ada. Pinaka penebus. Lah, somah. Jani jemak tuh. Gampil tuh jani kena ngadep kena kemudian. Lah, ngapain nak jadi jani? Kelompoknya, Om. Mangkin, mangkin dumun. Yén sing pelih ben tiang narka. Beli madan Beli Wayan Buyan. Bener, né tengket, kan pada ada raos. Merasa-rasa tiang beli, sapapan suba makelo. Beli selawaning tiang kecunduk di kejepok. Beli, paundukan tresnan beliné kapining tiang. Apa buin beli ngaba mulih-mulih buka kéné, suksman tiang. Sakéwala beli pang nawang. Yén anaké ngalih anak luh patut kadasarin ban keneh pada tresna pada sih beli. Kéwala aksamayang pesan tiang. Tiang sing ada nyén keneh tiangé bakal masomah lawaning beli. Adané mulih-mulih buka kéné. Apa madan mulih-mulih? Tiang sing prasida bakal nrima. Yadiastun tiang lacur dini di padukuhan. Sakéwala tiang sing ngulap kapining arta branan beli. Apan tiang ngalih somah. Patut dikadasarin ban tresna. Sih tiangé kapining I Beli Madé Mudi Tagong tiangé pang beli nawang. Jadi ini sing luh nrima tresnan beliné, kang lamun somah ajak kewirian ini. Ini nah. Ya mara monto beli ngraos, kadén luh kal galah keneh beliné. Ya, ya. Beli muani ada ini. Kasar beli bisa, alus beli bisa, ya, rasana kéngkén, nyak ngelawan sing. Nyak lo, nyak. Namun nak lengeh. Beli, ampurayang tiang. Yadiastun ping telu ping pat beli ngraos kapining tiang. Cutet tiang sing sida nerima tresnan beliné. Kalau pianak luh nak lénan beli. Cinta ditolak, dukun bergerak. Oleh karena Jangan salah tampi. Cutet beli pang sida, masomah lah ada. Tulungin tiang, Mbok. Tulungin, tulungin, Mbok. Ini berani, Bang. Wah. Dong, roh, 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 sugih. Jelema sing ngelah rasa, dong. Aku mau bilang gitu. Yang monto abak yéné Wayan Buyan kanti mulai makan anu tuh. Nih, iya nganggo apa? Ajin nak lu. Oh, iya. Patuh, pasti patuh, jalani karo kuat. Nah, mapan pajalan ya karo kuat, yén sing pajalan kuat, anggon napas, ya, ya pasti nyak resep apa. Terus, Mangkin sampun sandang gelaran korénnya nang ibu-ibu. Itu mata. Niki I Dukuh Suladri. Ngidih tuan-tuan. Adang I Wayan Buyar. Yuk, belum ke Sumasari. Ayah boleh. Ini. Yan sing belih ban bapa, sweda ibu Sang Hyang Prabu Kawi. Bapa lan pengraja anu ngasita ring Ida Sang Hyang Prabu Kawi, dumadak dumadik ajak. Tulung, tulung tiang, wah, tulung. Tulung tiang. Kéngkén. Gua kerasa kan, kéto yén beli jalanan kemuangan beli deh. Halus beli raos bén kok. Nyak apa sing? Kal ajak masomah, mawidi-widana dini di Garang Bunting, nyak apa sing? Eh, cai, Wayan Buyar cai. Mirib bongol pisan kuping cai né. Kéngkén munyin waké né mara. Kagrasa ping telu ping pat waké mapeto waké mula sing suka bakal makurenan ajak cai. Nah, yén suba kéto memutus keneh bener né. Jani peningana. Yén sing kanti bakat kabajangan ya I Kusuma Sari. Wayan Buyar sing lega di kenehné tawang. Tulungin tiang, Beli Madé. Ayo, tolih jani kéngkén Wayan Buyar. Yén ni kal melaksana jani. Tolih, siap, siap, siap. Kéngkén nyak apa sih? Beli, tulungin tiang, tulung. Wih, senawa igal drama tuh. Jangan aja deh. Dengarin dulu. Saya ubah dengarin. Buku BLPD ada. Tampak nasi. Moga cai nulungin paukudan benama. Yén sing kéto meris kéngkén penadian benama. Undangan sami sampun margi. Sampun, sampun. Ban, ban, ban. Unduk yéléng putu menapa céléng? Sampun. Tiang banyané sampun aturin tiang, mangda nambah akanan. Ini sampun. Kemudian nambah. Oh, kanan gitu. Sami sampun sayaga. Yén dadi ben beli, yéléng ongkot apa saté. Ini gedé sedampak. Inang sugih. Argo angin ngabong. Oh, ngaba saté aku. Yén apuniki, titiang mangda restu Ida Sang Hyang Rama Kawi, yang majanten mabukti, tapi raos dini, mangda pisan kita madué cucu. Yén monto mulih-mulih né apa kan panaké, apa mirib né sing dadi? Aduh, kita kirang mirib gendang. Biasanya beli ratu, demen dia sampun mengajang dekorasi atau sami sampun. Yén moné payah semua. Ya. Aduh. Héi. Oh. Ini wayang aduh, lagi pesesan. Waduh, ngosok kapan dia ke macan malah. Ya. Mémé. Nak kéngkén unduk ada di kéné pedalan. Sengkala tiang malah anggon nyet tiang kal baaban ya arta berada, kal sida terima, kal sida melah keneh ya I Dukuh Suladri. Hah? Tekaning teka péh, bat-bat kelewar tiang sida. Sing ada ajin rasa okan guruné tiang. Saha lantas undang titiang gumatat gumitet isin Gunung Kawi, ya. Orén mesbes titiang, niki tiang para-para makejang kebesbes, kompor kepusang pangsing. Duh. Dong dayanin beli. Yén amonto suba tiang matur kén beli, diolas, sampunang mamaksa mamarikosa. Yadian beli akéh madué jina atau brana, dan samian akéh istri jak ketuang beli. Kéné, kéné sing ban. Mamocol kadi rasa gaé tiang, tuyuh tiang sing waji jani, kén undangan suba makejang nang kerauh. Prabéa banten upakara yadnya sami sampun puput. Né jani nak luh sing ngaba mulih, lek di kuda lek aten tiang beli. Ini kéné, apan beli apan setidak. Tekenang raos beli né. Urusan margia samian, titiang lakar mudian. Woi. Tadi. Teruntak pangidih tiang kén adi jani. Uli kéngkén jeban, pang sida ja tiang ngantén ngajak I Kusuma Sari. Mapan sing sida tiang ngungsapang ia, kedatang tiang ia, kidemang tiang ia. Kéngkén ban aji jani ngulahang, ngundukang ni. Brana aji ngelah, brana ngon ngetoh mangkin. Pang sida ja tiang ngantén, pang sida ja tiang makurangan lawan ia. Kan madué érang, bukan lingsir. Érang mangkin aku doang anak alit. Wah, Dukuh Suladri, cai. Sing mirib kena ban cai nyénoaki. Andus. Ning. Iya, iya, iya. Bang bapa. Wah, sami kaon den. Sida bapa majalan, kéngkén penatiné. Pragat, bapa, pragat. Iya, iya, namun jangan. Tetep dia ngantos jadi di puri. Lah. Ayo, ya, Bang, jangan. Lah. Dadah, Bang, jadi. Lah. Ngiring, betul. Jadi, cai ngiring, ngiring. Eh, kenapa dia tuh marga itu? Eh, barang paling ini anu. Bang. Barang, yang dengan, iya, iya, kan, ada mana, Bang? Boleh. Tuh. Né apa cang sing percaya? Ida Dayu Datu nika, mau kejang kesaktian ilmu né kéné, né kéto, kenyataanné mau di luar ekspektasi. Kok nak ada ben luwih kan ben kéné. Sing madaya, kéto kalem jelema-jelema to. Kadang nak sing sakti mulané Kusuma Sari. Jani kéné, Gesang. Ngudiang né bakat sangat paling menang atur ring Ida. Tolong bangun. Men, men dadi becunang. Becunang léak kan kéné dadi becunang. Mimi, Yo, iklinyang nih. Hah? Ya ampun. Dadi badeng kéné, dadi muun, dadi puun kéné. Anu, permaning masebeng nih. Kajang godoh apa keplok umurné. Adi bang oh, abang godoh hijau. Aduh. Nah, kéné, mana tadi bisa kéné? Niki pun sangkan pasuécan ratu pangicén-icén pangléakan sakti. Makanya suba mangkena suba pragat. Ngena kenyataannya mau sengaja artinya mau kakak tuh. Hei, apa ini? Atur. Aku akan mandu. Wah. Ada cara, ada cara, ada granong tuh kan. Nekeng. Hah? Hah? Iya, orang granong. Jag makesiab, tur maning nadaksara, jag makeplis teka tangkil. Kan ngecek malu. Nah, kéngkén né unduké? Mantun singgih Dayu éling ring titiang. Ngudiang sing. Kadang gedé sesai-sai mai. Kantun éling. Pasti ada mai ngudiang, jadi ngudiang, jadi. Enceng ada alé sing inggih leka. Pasti, pasti ada anu kén atu. Ada anu kén atu apa? Pasti. Pasti anu atu kéné. Anu kéné. Pasti anu atu né ya. Eh. Tiang suba lingsir, sing mampu, sing ngudiang, sing ngudiang. Kuber megere bangko tuh. Sing wani-wani saja kagak sedap bola. Kan, bukan tuh. Hah? Bukan anu. Kenapa? Nak suba lakar ngeraos serius. Sing dadi beneng ngawang-ngawang. Ngawang. Neng karuan pesun pengkenan pecet bola. Oh, aduh. Kita, kita tuh boleh nih, mana tadi? Ada, ada? Ayo. Iya. Eh. Hei. Minangin nawang titiang. Wénten yukti pinunas titiang ring ajeng. Niki ngingetin pianak titiang. Kéngkén, kéngkén pianaké kéngkén, gelem. Hah? Pianak titiang Wayan Buyar. Kéngkén Wayan Buyar, kéngkén. Ngebes-bes ban macan ketunung antuk. Bebes macan mai ngelakor. Kadén nang kalau menteri kehutanan kadén nang mai. Mai ngelakor bebes macan kebun aja aku ngelakor, mai lakon ngelakor. Hei! Ini lagi barang main. Barang main. Ay, mesti meluk baju jangan dulu. Yakin, titiang tunas ring sini, Dayu. Apa ketunas? Mangda lunga mrika, ke Gunung Kawi. Ih, gedé gaéné né. Padahal sedang gaéné né ke Gunung Kawi. Nah. Sampunang sumanang saya. Akuda makayun jinah. Sira Gedé Gerambal, inang sugih tikanan gunting. Terus. Yén kéné asané gedé-gedé né. Gedé napi? Alfa ada baka tuh. Alfa ada baka. Kan iya nu udah beli bensin. Nah, tiang nunas sedriken. Ada, Kak. Iya, iya, ajeng ida, bapa kan orang kayu. Nyai nak nawang tuh. Iya, man, persentase. Komisi lagi. Siap, siap. Gedé, ilu sek, ilu sek. Tuh, jagres tuh. Ah. Ini, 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 ya. Iya, Ratu. Dayu Datu nih, Dayu Datu nih. Hah? Kéngkén, neng makan sini. Ah, di kantor itu. Ini ada Dayu Datu. Eh, di angkol, ya. Ah, gitu kan, Nang. Oh. Cara macan ompong. Mangkin kanti punika pinunas titiang ring sini, ayu. Sapunapi? Titiang wantah sisian Singgih Dayu, kadi mangkin nunas ring Singgih Dayu, durus-durus kayunan. Ah. Ya nunas dong, suba nunas. Nggih, murid ba ya murid. Ya nawang nih, gedé nih, inan paeké sing sami loto. Ah, bicara saya di abeng nih. Ada orang mau sugih. Boleh, ben di abeng. Dan bakat bangga rasa. Wéh, jangan milu. Eh, sajan. Oh, mangkuk. Apa gak kerja sama? Asal sing percaya, tekén kesugihan karang buncingé. Nyén karang buncing? Nyén. Nah, coba. Menapa? Yén ning biang nak suba nawang, inan sugih, hé. Ya. Inan demit, hé. Aduh. Oh. Sugih uda bani lakar mayah ni. Nah. Aku uda bani lakar mayah. Nih. Tantang. Yén sing tantang cara jani nak gumi merdeka. Gak usah, makanya udah. Oh, alongi pasang janji palsu. Singgih Dayu sida ngicang, aku uda minang. Sekan. Nggih. Jani sing sekan. DP, lu tagih DP. Dong ada DP. Man, bisa sing bayar kok. Lunasang. Au. Oh, ada uang, ada barang. Ah. 2 tali ringgit nanggu perak. Sing. Sing. Karo dong, bangga begitu. Imang pantesan banyak, siapa yang bancainnya? 2 tali. 2 tali ringgit nanggu sata? Ringgit. Perak. Perak. Oh, oke. Mas, bener, gelondongan. Si uang atus, oh, kan, oh. Mana, eh? Nak metawan. Oh, metawan. Badak. Kok kan ibadah sugih? Kalau bayar, makanya datang Prama Belo, maka datang atas itu pengasane. Puniki, Dayu Ratu ujak dagingnya. Demi sentana, napi artinya? Aduh, lah, pianak ni tetohen jani. Yang bujang demo, aku teng kupeh. Hah? Napi artinya? Ujang mesti metawan. Karena Pertamina ni gadi gatsu tu ada ke internal. Iya lah. Ya, nyen kan. Yén tadi punika baas Dayu, nggih. Sumanggup titiang kadi mangkin. Oh. Deal, deal. Nggih. Deal. Deal. Pang kéné lah, Bos, mara ya. Mara ya, apa nang apa kakas, apa sing mana nih? Ini ada tiban lah ya. Oh ya, man, giliran, man, do man nih. Nang, ya. Ah, iya, tenang, kan. Anu, makanya. Sing man komisi. Oh, boleh kan dia nih? Betini deal. Hei. Dek. Ya. Né jani lautang. Mawali mulih antosang dinané peteng jani, cepet ada nalo mulih. Aku udah kena es, lai. Nah, dia. Beh. Oh. Sing kanti. Eh, boleh. Buana wénten sampun sumeken. Lah, orang kaping panak wayang buyat antosan. Nggih, napi malih? Ngolah, nggih, malih. Nggih, nggih. Ya. Sampun deal sing ada transaksi, atau transfer apa kayaknya nih? Wéh, nih, nih, nih. Petruk pengabur ya. Benar, ya? Kalau sing teka ban bapa presidennya. Adi mau bapa kamu? Mau bapa ulian nyén to? Eh, menek ragané nanang né cang ajak ngigel gitu. Eh, anu, ajiné, ajiné. Sing awak bapa né. Kalau sing teka ban bapa presidennya. Jangan lapor, ah. Dah bukti alih. Udah sudah. Berapa makan? Lang. Ini, di dalam makan. Yang musuh pamit. Udah percaya. Halo. Ya. Ya, ya, ya. Bos, emang. Man, tenang kan, Nyi? Tenang. Harus man, kocok, Maya, setengah, setengah. Setengah. Ah. Eh, ya. Né jani biang matakon kapining klinyar. Né ngawinang kéné, kanti pun. Muani kéngkén apa ning rananya? Apa kalih gaéné to? Yang pokoknya bakalang. Sing madaya, ini Kusumasari ngelah kesaktian kéto. Kusumasari. I Kusumasari malah. Mémé Déwa Ratu. Adén bonak jelema bregideg. Dong pocong ngelah memang ilmu. Ngelah sisiané paling sayang. Badang nglawan I Kusumasari sing prasida manyai. Sing ngidang. Lek ati. Sing lek atiné. Hah? Sing jengah atiné. Hah? Apa bedik ladia bencen aku? Apa ketagih suba bang? Badang nglawan lemah bereng. Pengidang. Majalan tadi rasa sing ngidang ya I Kusumasari. Kok sampun kenal. Tahu lah gedé aman bereng itu kéné. Sing idang nglawan lenga ungkup daging to. Hah? Sing leng atiné. Sing jengahan kenehé. Hah? Nih. Yang berdua memang bangka. Baik. Nu gedé bayuné. Gedé bayu kalau benya pungkak. Ampun. Kan puput aku mau balas. Dua. Nénten Ratu tedun mula nyuriané nang jakti. Nénten ampun jakti baos aku. Jakti titiang mula sisian aku sané paling andal. Paling sakti. Napi suécan aku keplong aku nang titiang. Nah? Kata pengangé, kata mas-masan, mulai-mulai titiang mas aku. Tawang, coba kéto. Ampun, ampun tunas titiang. Yang manten aku uning kan. Engkén. Ada aku terus-terus iku Sumo Sari itu dadi jelema lur gelong. Hah? Lagu apa nak berang? Ada nanti pun dan melajah. Padahal ada pengleak ngadu dan mengupdate lagi. Hah? Pensiun kuda nih otak aku nih. Hah? Kan tiang sebeng gedé-gedé kéné nah. Dong gedé-gedé. Yang kan aku percaya, iki Suryane anti sepuh muan tiang. Anti pun. Karena ilmu dalam ya. Dong muliani Kumo Sari. Ada nanti pun belum mungkin dari bidan. Yén ten aku percaya, coba. Yén ten percaya. Jaga aku semua mau. Berita. Yén pun, berita, berita. Ada nanti pun api. Ada nanti dari beliau senai. Ada nanti yang berdua dia. Apa yang nak mau tamu? Oke tuh. Mumpung mangkin Ratu. Jakti-jakti teh puniki. Nginanin riki. Nah, terusan titiang dot mangkin uning. Waluyane nangtangin, nangtangin kayane Ratu puniki. Linyar, linyar. Nggih, Biang. Yén saja mula kéto, atur nyaine kapining Biang. Nggih. Jengah saja Biang. Né jani gat muktiang. Nggih. Kéwala kéné. Nggih. Yatna, yatna. Ngoyong Nyi Jumah. Bang. Nggih, titiang. Biang lakar ngalih lemonin madan. Oh, nggih, mau ya, mau tamu niki. Janda. Nggih. Bani. Nggih. Yadiastun waké madéwék lo. Nggih. Terus, yén mangkin nyujur Gunung Kawi né mrika Ratu lunga. Sapunapi antuk Ratu? Buktiang kawisésan Ratu. Lautang. Nggih, yén olahraga istirahat, ayo gimana? Nggih, nggih. Hei! Cai dukuh Suladri. Sing madaya saja waké. Cai ngelah pianak buka I Kusuma Sari. Duang tur maning pradnyan saja pianak cainé. Kéwala waké tonén. Tonén makirim nang tampa. Satonén waké kacunduk saja pakodan cainé. Kéwala rasa waké lakar ngalih pakodan cainé. Dugas lagi. Hah. Tekang iban cainé. Waké ngenang ka gumin cainé. Waké néwék. Waké sing ngalih prakanti. Ladang pasuang iban cainé. Lagi. Oh, kadén nak sing ngelah kuping, kadén nak bongol, payu ya teka. Héi! Cai dukuh Suladri. Né jani melang bébénan kuping cainé nak. Waké Dayu Datu teka mai. Mula lakar nyalanang kéngkéné madan sakit atin waké. Mapan waké jengah. Ngelah sisia buka ya I Klinyar. Kanti puun muan ya né. Kekalahang ban pianak jani buka I Kusuma Sari. Né jani waké teka mai. Hah. Wah, kayaknya dia. Kéngkén, udah nengil, engsap tangkahe. Ya Allah, ya Allah. Wénten napi niki? Makawinan dayung lebonin ka kebon titiangé niki ring Gunung Kawi. Monggo sama barengan nak wénten napi. Sing ningeh uling tuni. Bongol, ci, bongol. Kadén tekang waktuné mai. Mula dot nantang kesaktian. Mapan waktuné nah, pemané mapan waktuné naon. Kéngkén kadi raksasa saktin jani. Né jani Dayu Datu mai kekal akan mabéla, akan ngelawan pagodan jani. Né Dayu teka mai mamongol. Ngidem. Lakar nagih ngepek kepatihan diri dukuh. Nah, lautang. Amungkin Dayu Datu ngelah kebisan. Amungkin bebuntilan Gusti Ayuné. Lautang. Serandang-serendeng. Kalung ké bang ané gedénan. Udah mara kecil, cenik tuh cenik. Mirip yén kéné, Dayu. Pas gedé mirip. Upah kéné tampénin Dayu. Mawinan mamongol teka mai ngepek pepatihan di dukuh pulang. Ada, Bih. Mapan waké suba marasa kapin déwék wakéné. Dong mapan waké mai ka dija. Mapan waké angel. Nah, yén kéto ya, Bu. Nah, antos. Guru, yatna yatna bisa. Nyai Dayu Datu. Woi. Anték-anték itu nih matan lotak ini matané. Nak mula, né mula jadmana né gumanti bakti tekéning gurun waké. Oh, Nyai matindih. Tindih waké ya biasa waké mati, waké masadia, masadia tekéning gurun waké. Hah? Yén suba kéto ketang Nyai lautang. Om Aji. Om Aji Surawang ini. Iki dukuh sirane. Amida wan-wan. Om. Nang mriki, Bapak. Mémé nang mriki dulu. Bapa, sané wau dingeh tiang. Dados kadi mabiayutan iriki wénten napi, Bapa? Mula awakné ya Ida Ratu. Ngleboni Gunung Kawi nganti pepet latihan. Dados Ida Ratu mriki nglebon. Napi-napi. Milanin tu réncang yoné, sisian yoné, né koné alahan cening ditu di pancuran. Saja Bapa, dugas itu, né Beli Madé Mudita. Kena remeh banget sisian Ida Ratu. Mangkin bisa nelaga atur awak, lingsir, lingsir. Ayu Ratu sampun makaon sing mriki. Sampun. Kental, benar. Tiang mapaku jebos. Jaga ngrereh mangkin ya, tiang jebos. Kaping munggah, kaping idih, kaping cening, gitu. Jawab cening. Tiang Bapa. Nggih, punika kapraga tembakau, upakara, suwun. Makanya ini macam ini. Untugang yasan bapan ini sambung hitungan kaping dasa, keraman dasa, anak. Inggih, Bapa. Yén kéto ya tetujon Bapa, bakal nyangkepang tiang ngajak Madé Mudika. Né mula misan tiang, jatu karman tiang. Tiang mula sing bakal nyulakang Bapa. Tiang mula nresnain Beli Madé Mudika. Demen pesan kena tiang ningehang. Né mangkin indik bebantenan upacara banggiang di tiang. Tiang sami kali. Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring Bapa, Beli Madé jagi. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan dan para pecinta seni yang berbahagia. Demikianlah penampilan dari drama gong yang sudah dipersembahkan oleh seniman-seniman kita yang sangat luar biasa. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk seluruh seniman drama gong lawas yang sudah menampilkan penampilannya yang terbaik pada malam hari ini. Dan selanjutnya kami mohon untuk seluruh pemain drama gong, begitu juga sekaa gong untuk berkenan melakukan sesi foto bersama. Dan kami mengundang Kepala Dinas Kebudayaan.